according, but also this comparison that he has been able to do, which shows his huge knowledge of our language. Probably he knows our language better than many of us. And this is probably one of the best gifts we can have on his behalf. I'm very sorry to make changes because Professor Shabo Talai was going to be the moderator, but at the end, due to the health issues, he couldn't come. He will be also online, but at the end, so I'm just trying to substitute Shabo Talai, who would have done the presentation of our Regius Professor. Professor Geoffrey Khan, you don't need to, you know, to tell you that he is a professor at the Cambridge University, in the Middle Eastern faculty, and especially his knowledge of many Semitic languages. He is worldwide known upon his research works, but especially he is well known among the Assyrian communities for the love he has for the modern Assyrian language. Thanks to him, many dialects that probably would have disappeared forever, thanks to the work he has been doing in the field, a field work which a language needs. He has been around, I don't know, in many villages. The first time I met Professor Khan, it was in Barcelona, and he started, ܫܠܡܐ ܠܘܟ، ܨܦܝܝ. And I said, well, who are you? So it was the first time, probably you don't remember, Jeff, when we first met in Barcelona, with his notes. Can I ask you some questions? I said, yes, of course, yeah. And there I realized that he was doing a huge work. So, besides presenting him in this very poor way, because his bio is 1,000 times richer than I have been telling about, because he's also expert, a world reference in the comparative studies of Semitic languages, Hebrew, Aramaic, and many, Arabic, of course, and many, especially in dialects. He is one of the biggest experts we have in our linguistic field. So, Jeff, I'm thankful to you for this occasion. He was supposed to come also due to the COVID issues. At the end, he couldn't come, but next time he promised me that he will be next year. We will have him in person. And for instance, I'm giving him the role. Thank you, Geoffrey. Can you hear me still? Yeah. Yeah, we hear you well. Yeah, okay. So, first of all, well, thank you very much, Jeff, for that very generous introduction. I'm very sorry I can't be with you today. I very much regret it. I would have loved to have been with you and to have met many of my friends who I know in the audience today. And I'd just like to say I congratulate you on this wonderful initiative you've set up in Salamanca on the Nineveh Chair and for organising this conference. So I would like to talk to you today about the modern dialects of Aramaic and my work on the documentation of these dialects and the importance of why they should be documented, what we mean by documentation. I'd like to say, I mean, Ephraim was very generous in his introduction, but I mean, I'm not alone doing this. I mean, there are several other scholars working on this important task of documentation. My colleague, Shabo Talai, who's with us today online, he's done some wonderful work on documentation of the dialects and several, many other people. And of course, I'm very happy that there are now a younger generation, a lot of the students I have are now working in this field. So, and, you know, this is one of the themes that I want to actually discuss, this issue of collaboration. This is not a task that can be done alone. There, of course, has to be students, there's got to be collaboration, colleagues, and not least, there has to be very good collaboration with the Aramaic Syrian community. years ago, or the end of the second half of the first millennium BCE, it was widely spoken across the whole of Western Asia during the so-called Achaemenid period. And it is attested in written form from about 1000 BCE in various inscriptions, and it is also attested in written manuscript forms across a wide area. Here, for example, is a piece of Aramaic from the Achaemenid period discovered in Afghanistan, which shows you the wide extent of this language. Then we have throughout history, throughout the first millennium CE, we have various attested forms of the language in various written forms used by Christians and Jews, and in particular also Mandaeans. So that was a piece of Syriac, it's a sort of, it's the Christian dialect of written Aramaic, and this is some Aramaic Targum in Jewish dialect. Now, the spoken vernacular dialects of Aramaic, generally known as Neo-Aramaic, have survived down to modern times in four groups. And I divide these into the following. It's Central Neo-Aramaic, Northeastern Neo-Aramaic, or NENA, as I call it, or not I, this is how it's called in the sort of research community, and Neo-Mandaic, and then Western Neo-Aramaic. So I'm going to just show you that on the map. Here, this is the distribution of these subgroups of Neo-Aramaic which have survived today. So you see the NENA dialects are in the west, sorry, the NENA dialects are east of the Tigris, in northern Iraq, southeastern Turkey, and western Iran. Central Neo-Aramaic, or essentially a cluster of dialects around Turoyo, or variants in Turoyo, very close to the related dialect of Turoyo, spoken further west of the Tigris, around the Tur Abdin area. Then Western Neo-Aramaic, these are spoken in three villages in the environment of Damascus in Syria. Ma'alula being the best known. And Neo-Mandaic is spoken down in southwestern Iran. Now, these can be regarded as language islands which have survived from a period in which Aramaic was widely spoken in what we could call a language continuum across the whole of this area. But after the rise of Islam, essentially, and the gradual Arabicization, the actual spread of the use of Arabic in the Islamic Empire, the Aramaic speakers shifted to other languages, mainly, certainly in Iraq and Syria, it would have been Arabic. So we can regard these subgroups as surviving islands of this earlier continuum, in which, as if you like, the sea of other languages is rising slowly and gradually submerging these islands. Now, I was saying earlier, I was talking about using the present tense to say that NENA is spoken in northern Iraq, southeastern Turkey, western Iran, when in fact, as we're going to see, in reality, this description is really a situation which existed some decades ago, probably 100 years ago, let's say, before 1915, essentially. But, you know, over the last century, over the last 100 years, there has been quite a rapid change in the language situation, and many of these Neo-Aramaic dialects are now highly endangered, or some indeed have become extinct over the last few decades. Now, terms of who are speaking these dialects, there are various religious and ethnic communities. Now, the NENA dialects are spoken by Christians and Jews, and the Turoyo group and Central Neo-Aramaic group are spoken by Christians. Western Neo-Aramaic dialects are spoken by Christians and Muslims. Muslims essentially are converts from Christianity, probably a lot of them really relatively recently in the Ottoman period. And Neo-Mandaic is spoken by Mandaeans, which is another sort of religious movement. So I'm going to be focusing today on the so-called NENA group of dialects, and these are the dialects I have focused on the most in my research. And as I said, these are dialects spoken towards the north of this area, to the east of the Tigris River. Now, you can see that the NENA and Central Neo-Aramaic, or Turoyo group, are essentially divided by the Tigris River. But one should be careful of regarding geography as the only factor in terms of creating different language groups or dialect groups. One should take into account that Tigris was a historical, political and religious boundary, and to some extent it still is. And historically, for example, it was the boundary between the Eastern Roman Empire and the Persian Empire in late antiquity. So that was an ancient political boundary. And then it's a boundary between different denominations of the Christian church, between the Syrian Orthodoxy of Tur Abdin and the Nestorian or Syrian Church of the East of the ex-Sasanian lands to the east of the Tigris. So these kind of political and religious community boundaries are typically the most powerful forces in creating differences in languages, rather than geography. Geography plays its role, but it is these boundaries, and these can have a very long-term effect historically. Even after the end of the Eastern Roman Empire and the Persian Empires, this boundary can still continue. So, if we go back to this map, we can see that, as I was saying earlier, these are islands which were originally connected, and so we can assume that there was some kind of, what we say, a language continuum, and therefore the language gradually sort of showed a change from, if you like, from village to village, indeed. And, you know, there is some evidence for this existence of the language continuum, which I probably don't have time to go into great detail today, but only to say that, for example, Neo-Mandaic, there's evidence of connections between Neo-Mandaic and NENA dialects, historically, by looking in particular at the lexicon. Although today, I mean, you know, the space between the NENA dialects and Neo-Mandaic is quite great. You know, there's a large gap in people not speaking the dialect. So, but you can, if you look at the boundary between Tur Abdin and NENA, you can see evidence of this gradual continuity between dialect groups which were originally connected. I mean, today there's no really geographical contiguity between NENA and Tur Abdin or Turoyo group. I mean, there is a sort of somewhat of a geographical gap, but if you look at, say, the way, for example, you say hello, basically, which is historically formed like shlama in earlier Aramaic. If you look at NENA, majority of NENA, they say shlama. But in Tur Abdin, they say shlomo because of the particular historical vowel shift of A to O. But interestingly, in this sort of transitional or the far western, northwestern sort of periphery of NENA, that area known as Bohtan, you have a kind of a hybrid, something in between. There was a shloma, which I mean, I'm giving this an example of showing how there can be some evidence of language continuity between now separate language areas. So as I said, in the NENA dialects, the NENA dialects were spoken by Christians and Jews. Perhaps I should be, it's a little bit difficult to know which tense to use, but I said were because I now have my mind on really the kind of the situation, so to say, 100 years ago, essentially, because the situation has rapidly changed over the last few decades, which I'm going to talk about shortly. But let's say they were spoken by Christians and Jews. And what's interesting for a linguist is the way in which the dialects of Christians and dialects of Jews are very different in their linguistic structure. And this reflects something I was talking to you earlier about this issue of what forms language change, what creates distinctiveness of language. And that, one of the most powerful forces is social, it's communal identity. So this is what has forced a lot of this change, or has conditioned this change. Now, for example, in the Urmi region, now Urmi is up in the north-west of Iran, so towards the periphery of the eastern periphery of NENA, you get two, or you did, there were, I mean, not today, but there were two NENA-speaking communities, one in Christian and one Jewish, who spoke very different language, dialects, both living in Urmi. Now, I'll just play you a little clip of Christian Urmi, then a bit of clip of Jewish Urmi. ܐܝܬ ܗܘܐ ܥܕܢܐ ܩܕܝܡܐ، ܝܡܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܠܟܐ، ܣܢܚܝܪܘ ܡܠܟܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܘܐ، ܘܐܚܪܝܟܐ ܚܟܝܡܐ ܐܡܪܘܢ ܠܗ، ܚܟܝܡܐ ܝܢ ܠܝܦܐ، ܪܒܐ ܟܠ ܕܘܢܝܐ ܝܕܥܐ ܗܘܐ. ܘܐܚܪܝܟܐ ܟܣ ܒܒܗ ܕܡܠܟܐ ܙܐ ܦܠܝܚܐ ܗܘܐ، ܟܣ ܒܒܗ ܕܥܒܝܕܐ ܗܘܐ ܘܙܝܪܘܬܐ، ܘܙܝܪ. ܐܝܢܐ ܝܠܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. Okay, now that was Christian Urmi, this is Jewish Urmi. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܫܘܠܛܢܐ. ܝܐ ܫܘܠܛܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܕܢܟܐ ܒܪܬܐ. ܐܢ ܒܪܬܐ ܪܒܐ ܓܒܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܒܐ ܗܘܐ ܠܗ. So, if you look at the language structure of these two dialects, you'll see there's lots of fundamental differences in phonology, morphology, syntax, and lexicon. For example, in the phonology, an original ܬ in a word like ܒܝܬܐ, which is the historical form of the word house, is ܒܝܬܐ in Christian Urmi with a ܬ. But in Jewish Urmi, it's ܒܝܠܐ with an L, and also it's stressed at the end, unlike ܒܝܬܐ. And then in morphology, you get basic differences like the so-called first person. In the third masculine singular genitive, so for example, the possessive suffix, that means his, is ܗܘ in Christian dialect, but ܐܝܘ in the Jewish dialect. The first masculine singular copula, that is the word to be, that I am, is ܝܘܢ in Christian, but ܝܠܢ in Jewish. Word order in the Christian is basic word order. They would typically, most frequently, put the object after the verb, whereas in the Jewish dialect, they'll put it before the verb. And then there's some basic differences in the core vocabulary. For example, the word for big in the Christian dialect is ܓܘܪܐ, but it is ܪܘܐ in Jewish dialect. Coarse-sized hair in the Christian dialect, but ܢܨܝܐ in the Jewish dialect. ܚܫܠܗ, he went in the Christian dialect, but ܙܠܗ in the Jewish dialect. So, now, the NENA dialects are incredibly diverse, and they're diverse in the sort of the split between two different religious communities, Christian and Jewish, but also within the Christian dialect, there is considerable diversity. And I'm showing you here a slide of the reflexes of the historical form ܒܝܬܐ, house. Just to give you an example of this, I mean, and you see that there are some dialects which preserve the form quite well. I mean, they say ܒܝܬܐ ܥܝܢ ܓܪܡܐ, for example, in Lower Tiala. But then you get a variety of other reflexes like ܒܪܘܐ in the North of Iraq, ܒܝܬܐ, they would say, they preserve the ܬ, not the ܥܝܢ. And in the Zakho region, Christians would say ܒܝܬܐ, Jewish would say ܒܝܬܐ, and in Zakho region, Upper Tiara, ܒܝܫܐ, and then in Jewish Arbil, ܒܝܠܐ. But then in the Baz area, they lose the ܬ altogether and say ܒܝܐ, or ܒܝܐ in Jili, that's adjacent to the Baz area. Now, this diversity is something which I always say to people is an important indicator of antiquity, because when you get a group of dialects which is highly diverse, it reflects a great antiquity of the language. So if you get a very uniform type of group of dialects, it suggests that this is a relatively recent migration of the speakers of the language to this area. So it's very important when considering the history of the speakers of Aramaic that there is this diversity, because it does reflect considerable diversity. So, now here's the Nina dialect area. This is, say, the historical Nina dialect area, which, as you see, is northern Iraq, western Iran, and southeastern Turkey. I want to first of all look at the Christian dialects. Now, this map, I should say that the heartland of Nina historically does seem to be northern Iraq and the region, the mountainous region, Hakkari in particular, north of what's now, you know, now the political boundary of Iraq and Turkey. So the upper Mesopotamian region, you might want to call it. The settlements of Nina speakers in Iran seem to be slightly more recent historically. And that applies both to the Christians who settled in, basically the Christian communities who speak Aramaic in Iran include those of Urmi and Salamis, this region near the Sea of Urmi, Lake Urmi, and also further down south in Sanandaj. Now, and these other dialects in between, like Saqez, Bijar, Shino, they essentially are areas where Jewish Aramaic is spoken. But the Christians of Urmi, Salamis, and also Sanandaj do seem to be migrants. The Sanandaj speakers seem to have come from Iraq, and the Urmi speakers, Salamis speakers seem to have come from the mountainous areas of southeastern Turkey historically. And the same applies to the Jews. They seem to be migrations from Iraq, essentially. So the homeland really is certainly this area of northern Iraq and sort of into the mountainous areas of southeastern Turkey. Now, so I'm concentrating on northern Iraq. This map happens to be just of northern Iraq. And these are the Christian dialects, and it's somewhat difficult to be very exact in their classification, but I feel you can classify them broadly into three groups. And these are, I call them on this map, one, two, and three. I just mean Iraq Christian, basically, one, two, three. So the first group is here on Mosul Plain. The second group is really across here on the very north borderlands of Turkey, Duhok province. And then the third group is this group further to the east in the Erbil province, the Sulaymaniyah province. These are the three groups, broadly speaking, which I think one can classify dialects into. The Jewish dialects can be classified into two groups, known as Lishana Deini and Trans-Zam. In other words, these are the group north of the Zam River, and then the group to the east of the Zam River. ܠܫܢܐ ܕܝܢ, just the way you say our language in the Jewish dialect. So there are two groups, whereas the Christians have three groups. Now, in terms of these subgroups of ܢܝܢܐ, I think it's interesting you can correlate them with contact languages, because Jewish ܢܝܢܐ is simply divided into ܠܫܢܐ ܕܝܢ, which corresponds to the area of Northern Kurdish, Kurmanji, and Trans-Zam corresponds to the areas of Central Kurdish, or Sorani. Now, the Christian ܢܝܢܐ dialects is basically a similar kind of correlation, except we have three subgroups. We have this group number one, which is on the Loess Plain, and I think that correlation can be made with Arabic being a major contact language. So we've essentially got three subgroups which does match up to some extent, it's not absolutely exact, with languages in contact, which we'll talk about later. Here's a map of the Hakkari region, just to give you an idea of the massive quantity of dialect spoken in this region. And it's showing you that, again, diversity of population, if you like, is also a reflection of antiquity. So, I should say my colleague Shapur Tarai did a lot of work on these dialects, from those survivors of the dialects who settled in the Khabur, but he will talk about that a bit later in the conference, I think. Now, how old are the ܢܝܢܐ dialects? I've already mentioned that we can start to infer something about the antiquity of these ܢܝܢܐ dialects from general features such as diversity. But one of the problems with research and the history of dialects is that the dialects were not written down until relatively recently. It was only really in the Ottoman period, the 17th century, in fact, they started to be written down. But only a few of the dialects started to be written down. Typically, those dialects which were written down were written down in a somewhat, to some extent, a hybrid form with, you know, influence of other literary languages. So we really don't have any historical record at all of the ܢܝܢܐ dialect going back very far. However, we do have a few interesting clues historically which pop up in some sources about how old these dialects were. Now, in this story, which I'll tell you about in the next few minutes, an interesting discovery I made some years ago was in a medieval Arabic manuscript written in Zaragoza. I thought this might be appropriate for a conference not so far away in Salamanca. But this was a materia medica text written by a physician known as Ibn Baklarish. And he wrote this materia medica text in Arabic, about different medical cures. And he decided to write the names of these medical cures, both in Arabic but also in other languages. So, and without going into too much detail, if you don't have time, one of the cures was لبن النساء, which means, you know, the milk of women, you know, mother's breast milk can be used as a medical cure. And he says here, he's talking about نساء, women, it says, بسريانية بختة. Now, here we are. The word women in سريانية is بختة, and that means in سريانية, which means some kind. I thought, you know, it's the term you often use to refer to Syriac, literary Syriac, but it's بختة happens to be the name, the word for woman in ܢܝܢܐ dialects, and is not found in classical Syriac, and specifically ܢܝܢܐ dialects east of the Tigris. So here we've got a medieval 11th century sort of attestation of the fact that ܢܝܢܐ was spoken in the Middle Ages. It doesn't mean to say that ܢܝܢܐ was spoken in Zaragoza, and it may be that Ibn Baklarish didn't know exactly, he didn't know the language himself, I'm sure he didn't. But it seems that his sources, which apparently came from Iraq, because these medieval writers often got sources from a long way away, they were familiar with the spoken language through contact with Arabic speakers in Iraq. So here's a piece of evidence, yeah. So here's our dialect area again. And this is just a chart showing you how Jewish and Christian dialects can be quite different in the same area, again, but I think the point here is that this is Barwa, this is the Christian dialects of Barwa spoken, this is a region in the north of Iraq, it's north of Ahmadiyya. It shows you that essentially this is the Christian dialect, well, I won't go through all this because I haven't got time to go through all these, but all the various forms. But the neighboring Jewish dialects, that's Beit Hanura, which is a religion in Barwa, basically, Jewish Ahmadiyya and Jewish Nehrawa, those three dialects look very similar to each other, but Barwa is different in Christian Barwa. So again, religion can bring languages together. If it's the same religion, religion can make, but it can bring languages, push languages apart. It's not, it's different language, different religious group. So now the tragic story of the Syrian Christians of the Hakkari, who, as we all know, underwent a massive expulsion and massacre and displacement during the Syrian genocide. And these are some pictures of some of the refugees taken in 1915. And some of the villages in the Judi area before the destruction of the village in the 1970s were photographed. Some beautiful photographs by Bruno Poizat, visited them before their destruction, but they themselves also were destroyed through the various sort of political and problems and conflicts and wars in that region. So essentially this means that Nina dialects were almost, Nina dialect speaking communities in southeastern Turkey by, after the destruction of the village of the Judi area, which includes Harbole, which is of course Ephraim's village. Since then, there's been essentially no Nina speaking communities left in southeastern Turkey. I mean, there are a few people who have returned, you know, more recently, but certainly the world of Nina essentially disappeared from southeastern Turkey. Now, so I'm trying to sort of, let's look where Nina is spoken today. It's still spoken in Iraq by Christians. I should say, the Jews all left, Aramaic-speaking Jews basically all left Iraq in the early 1950s. So there are really no Jews left speaking Aramaic in Iraq today. I mean, there are a few people who say they were converted, they converted to Christianity, original Jews, but essentially there are no Jews left. So that those who remain are Christian, but then the Aramaic speakers do exist in west, to some parts of western Iran, mainly in the Urmi region. But then there also you'll find Aramaic speaking communities in the Caucasus region, in Georgia. This is a picture of the village of Kanda, just north of Tbilisi, where I did field work some years ago. And these are basically migrants from the Urmi Plain who came up into the Caucasus in the 19th century. And here's me, well, here's me just interviewing one of the speakers, telling a little story. ܐܝܬ ܗܘܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܣܒܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܟܘܢܘܚܬܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܒܪܘܢܐ، ܗܡ ܕܐ ܓܢܗ ܒܟܬܗ، ܗܡ ܕܐ ܗܘ ܒܪܘܢܗ ܒܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܗܝ ܟܘܢܘܚܬܐ، ܚܕ ܟܘܢܘܚܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܝܬܐ ܙܥܘܪܐ. Yes, this was a wonderful old lady I met on the street in Kanda, who typically, you know, when you meet them, they say they don't know anything and they can't speak very well or anything. But I said, "Look, I'm sure you've got lots of stories you can tell your children and your grandchildren." And she said, "Yes, I think I can tell stories." And I arranged to meet her the next day, and she arrived beautifully dressed, like you see here, and told me about 20 stories, wonderful stories, which, in her dialect of the village, which is essentially Warlpiri, but with slight interesting changes, actually, which I haven't got time to go into now. Now, well, we're now into 2015, and rather tragically, at least almost exactly 100 years after the 1915 genocides, we had the destruction, terrible destruction of Islamic State in the Loess Plain. This is some photographs of the destruction of Qaraqosh, one of the biggest villages in, or town, I should say, Qaraqosh in the Loess Plain, and the massive refugee crisis in Iraq because of the Islamic State invasions. So, on account of this, Christian population in Iraq in recent years has radically changed. I mean, before 2003, it was estimated a number about 1.4 million, but it dwindled to 350,000 by early 2014, and since ISIS, or Islamic State, is now estimated to be under 250,000. Now, the statistics may have changed since I found these figures, but it's really, you can get an idea of the considerable crisis that we're in. And of course, this massive refugee crisis means it's bad news for the survival of dialects. Now, essentially, the migration of people, the forced displacement, are either out of the area completely to North, to the Europe, North America, Australia, or indeed to the big towns in Iraq, like, I don't know, Duhok or Diyala, which is one of the towns in northern Iraq. That this can lead to a, well, certainly those speakers that go abroad to Europe or America or Australia, they will gradually, the younger generations will lose their language. But even in Iraq itself, smaller communities who actually have been forced out of villages and who are now really essentially mixing with the larger communities in the towns, they also are disappearing. So we're losing a lot of this wonderful linguistic diversity. So, just to give you an example, the dialect of Bitil is a little village right in the north of Iraq, right up here. I'm not sure if you can see this on the map. Bitil, right up near the mountains, just in Barzan. Here's the picture of Bitil here. That is a very, very endangered dialect. It's got some very interesting features, but there are very few speakers left now. One of the best speakers I found now is, he sadly died of COVID last year. And this, by the way, the COVID pandemic really was also a very sad factor which had an impact on the survival of dialect. Here's a little clip of this Sarkis, who's speaking from Bitil, to give you an idea. ܫܡܥܢܐ ܩܫܐ ܚܘܪܘ ܐܝܬܘܢ ܒܕܪܐ، ܚܘܪܐ ܒܕܪܐ. ܕܪܐ ܚܘܪܘ ܒܕܪܐ، ܐܝܬܘܢ ܬܘܪ̈ܐ، ܐܫܬܐ ܬܘܪ̈ܐ، ܚܡܫܐ ܬܘܪ̈ܐ، 15 ܚܘܪܘ ܚܘܪܐ ܒܕܪܐ ܒܠܘܬ. ܐܝܓܗ ܚܕܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܚܛܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܬܡܐ ܚܕܪ، ܚܕܪ ܡܚܕܪ، ܗܢ ܚܛܐ، ܕܝܩܝ ܗܘܐ، ܗܢ ܚܛܐ ܕܝܩܝ ܗܘܐ، ܦܝܫܐ ܟܘܢܐ، ܟܘܢܐ. Yeah, you can see ܟܘܢܐ. It's a very distinctive feature of Bijil. Here's an old lady from Bijil as well, who is no longer alive, who tell you, she's trying to tell me something about the difference between Bijil and ܝܥܢܝ ܬܡܐ. ܚܘܫ، ܝܥܢܝ ܬܡܐ. ܗܝܬܐ. ܐܝ. ܗܝܬܐ ܝܥܢܝ ܗܝܬܐ. ܬܡܐ. ܚܘܫ ܝܥܢܝ ܬܡܐ. ܩܡܝܐ ܝܡܪܚ ܡܝܐ. ܡܝܐ. ܩܐ ܥܪܒܝ ܝܡܪܚ ܛܘܕܝ. ܩܐ ܩܢܝܢ̈ܐ ܝܡܪܚ ܒܩܪܐ ܘܬܘܪܝܬܝ ܘܚܡܪ̈ܐ Yeah. is a recording that I made in Iraq, 2019, of a storyteller in the region known as Nala. He originally came from Hunematha up in the Lower Tiari region. But the speakers of these Lower Tiari dialects settled mainly in the agricultural settlements in northern Iraq known as Nala. Now, I'll just play a little clip from him telling me a story. ܨܘܒܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܙܘܓܐ، ܒܝܠ ܨܘܠܐ. ܐܝܟ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܟܣܠܗ، ܟܣ ܪܫܐ ܕܝܗ ܗܕܟܐ. ܘܒܠܐ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܩܨܐ. ܐܘ ܩܝܡܐ ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܕܝܗ ܬܘܩܬܐ ܠܗ ܣܘܣܐ ܫܘܦܐ. ܟܕ ܝܠܗ ܚܕ ܡܝܢܐ، ܚܕ ܐܘܐ ܫܝܠܐ ܟܘܡܐ. ܚܕ ܐܘܐ ܟܘܡܐ ܫܝܠܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ ܢܘܚܡܐ ܝܠܗ، ܕܝܪ ܒܪܐ ܢܘܚܡܐ. ܪܫܐ ܛܒܬܝ ܝܠܗ. Yeah, this, I'm showing you that because it is, of course, the dialect itself is very interesting, it's important to document it. But language documentation or preservation of the language is more than simply linguistics and language, it's also oral heritage. And these folk tales in particular, which were told in the villages, are now very endangered. You know, the younger generation typically are not able to tell stories anymore essentially because of they rely on television and rather than storytellers. But so part of my work and that of those of others who have worked on documentation try very much to record some of this oral literature. So let's go back to the Ninan dialect map again, and just look at this interesting phenomenon of Christian and Jewish dialects. And the Ninan dialect exhibits some signs of social contact between Christian and Jewish communities. I mean, we've said that the dialects of Christians and Jews are different because of their different social identities, but there's an interesting fact that we can find that there's a linguistic convergence between the Christian and Jewish dialects, the same region to some extent, and this can be interpreted as reflecting some degree of bilingualism and therefore social contact. I mean, perhaps we shouldn't get into too much technicalities, but here, for example, we have in the Koysinjaq region of northern Iraq, Christian and Jewish dialects, and they both have a similar way of saying "he is drinking", so called progressive. Christian Koysinjaq and Jewish Koysinjaq use this particle ܠܐ, ܠܐ ܫܬܐ, ܠܐ ܫܬܐ. Whereas in the dialects of Christians and Jews of Barwa, they use a slightly different construction, or very different construction, in fact, using a copula, ܗܘܠܐ, or ܝܠܗ, in the case of the Jewish dialect, plus an infinitive, ܫܬܝܐ, ܗܘܠܐ ܫܬܝܐ. So this can be regarded as a reflection of social interaction between Christian and Jewish communities. And this, for example, in Barwa, this is a snapshot of Barwa, in northern Iraq, where there was Christian villages, but also there was a Jewish village known as Beit Hanure. And they, I mean, I worked with these communities, and the Christians of Barwa would always tell me how they had very good relations with the Christians, with the Jews of Beit Hanure. There was an affectionate term of address, ܩܪܝܒܐ, that means literally close, person close to you, which was used by Christians and Jews to refer to each other, or address each other. However, you know, there was always this constraint on this convergence, and this is reflected by the fact that the Jews also had a cryptic, secret language, which they used sometimes in the, seems in the presence of Christians to making sure that they didn't understand. So, on the one hand, there was a close social interaction, there was a very good social relations reflected in some degree of convergence of the tongues. On the other hand, there was a constraint against too much convergence. Now, language contact. Now, the Ninan dialects have been in contact with lots of different languages over many centuries. Including Kurdish, Gorani, which is an Iranian language which used to be spoken widely in Iran, Armenian, Arabic, Turkic, Persian, all of these languages have been in contact. And here we've got a sort of map of the languages of Western Asia, looking at all these different language families, Iranian, Semitic, Armenian, Turkic, and others, which I won't dwell on now. And this results in this contact across different languages results in some very interesting convergences. For example, in NENA you have an interesting little particle which had various forms, but many dialects use the form with a K, ܟܝ, ܟܝ ܫܬܐ, he drinks. Now, other dialects, other languages in the region have a similar sounding particle for the same kind of present tense constructions, like ܟܘ ܢܟܬܒ in Arabic, or ܟܘ ܢܘܫܒ in Turoyo, which obviously, you know, that's an Iranian dialect. An Armenian, ܟܣܪܝܡ, which is an Eastern Western Armenian dialect. And, you know, this does reflect convergence across different languages in the same region. Also, NENA and Kurdish, there are some interesting convergences. Sometimes NENA imitates Kurdish, like in the demonstrative system, without necessarily borrowing words from them. And this is what languages often do. Just like when people live together, they start imitating each other, without becoming genetically related, obviously, without marrying each other, but they start to imitate the neighbors. Now, Arabic has always been in the region of the west of the Mosul region, and this seems to have had a conservative effect on the NENA dialects. So, because originally NENA dialects had these interdentals, ث and ظ, and their existence in Mosul Arabic, for example, almost certainly helped some of the dialects of the Mosul Plains, such as Qaraqosh, the NENA dialects, to preserve the interdentals, ث and ظ, whereas in further east, like in Urmi, there was no Arabic ث or ظ to actually help preserve. So you got a shift to stops like ܒܝܬܐ instead of ܒܝܬܐ. Another feature which I won't dwell on, I think we're running a bit short of time, is the issue of contact with Armenian. Basically, to cut a long story short, the Urmi dialects, Christian Urmi, and Christian Salamis, and the dialects in Van as well, have acquired certain properties of the sound system of Eastern Armenian, the so-called triad of aspirated, unaspirated, and voiced stops, which perhaps others people might like time for that. That shows some convergence. Now, an important point when talking about language contact is the historical layering of contact languages. For example, we know that Gorani language was originally in contact with NENA before Sorani came onto the scene, that's the Central Kurdish. But Gorani now has almost entirely disappeared, except for a few small pockets. Similarly, in the Urmi region, Kurdish had a big impact in the very early stages of settlement, but, well, not early stages, but some early historical period. But now, over the last two or three centuries, Turkic, Azeri Turkish has been the major contact language. And if you can turn and go back even further, that one could say that Akkadian had an effect on the NENA dialects at some very early historical period. Now, in fact, in my work, I've discovered a number of Akkadian words which seem to have survived, particularly in agricultural terminology. And these can be regarded as survivals of a time that when Aramaic and Akkadian were spoken together, so with some degree of bilingualism. This would have been obviously in antiquity. But this, of course, Akkadian has long since ceased to be spoken. But these survivals in the NENA dialect of Akkadian words and of, say, Kurdish words in Urmi, which now Azeri Turkic is the main contact language. All of this makes the dialects like an archaeological site to actually understand the history of the peoples who spoke the language. These are just examples. I'll skip that slide. Okay, and finally I want to say about the importance of documentation, because we've seen how these dialects are, 100 years ago, they were flourishing across southeastern Turkey, western Iran, or northern Iran. But now today, the vast majority of the speakers, both Christian and Jewish, have been essentially have left the region, and this has resulted in exposure of the dialect to the danger of loss and becoming forgotten. This applies in particular to the smaller dialects because I should, as I said, it's a very diverse region, very diverse linguistic situation in the Iranian dialect. So, I mean, I estimate there's probably something like at least 150 dialects, if not more than that, yeah, of the Akhaltsikhe region. Now, of course, that means they're often spoken by small communities like Bidjil we've seen there, and these make these dialects very vulnerable. So, essentially, when I discovered Seba Ninas about nearly 20, nearly 30 years ago, I suppose it was, I became very conscious of the fact that there was an urgent need to document them. And so I've started various projects to document them. One of them here you can see is a database project which I'm mapping the dialects, and I'm putting information according to the dialects and crucially grammatical details of the dialects up on the web for everybody to see. And just to understand what I mean by documentation, documentation means essentially a detailed description of the language. And here's just the contents of my grammar of Barian, for example. We're talking about phonology, morphology, syntax, lexicon, and then recording of stories, transcription of stories and various recordings of texts. And that's very important for preserving the language. Also, now I'm very keen to have so-called open access publications of such documentation, so that all communities can get direct downloads free of charge. You get a PDF here, for example, of a book which I did with a colleague, free of charge. So all communities can actually get access to these books. So I would say that a very important aspect of the documentation work, apart from working with field work and working with students in the university, is also working with the communities themselves and training the communities in the importance of documenting their own spoken languages and helping with the documentation process. So I've run several workshops in Iraq in recent years. Here's some photographs of workshops. This was in Erbil, and here was some workshops in Duhok, where I am, in fact, as Robin's son, I know Robin's in the audience here. Robin's son was participating in the workshop. Yeah, so I was being trained, attempting to train young, particularly younger generation, Assyrian community in how to document, transcribe, and to preserve their dialects. And so I think this is a very important sort of process of documentation and sort of endeavour. So really that, here's just a few more photos, and just finish with what I always say to the Syrian community when I talk to them about the importance of documenting their dialects is, ܝܪܬܘܬܘܟܘܢ ܒܦܘܡܘܟܘܢ, your heritage is in your mouth. So, on that note, I'd like to end. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Professor Jeffrey Hahn, for this excellent presentation. As usual, your knowledge, your experience, and your proficiency is always a gift for the Assyrian community. As we don't have time, I'm very sorry. I know that there are many questions, but as we have the next session, we would probably put questions through the virtual means in case there is a doubt or a comment that we will make it for sure available then to our dear Professor Jeffrey Hahn. Thank you again for your, as I told, your excellent conference. And we hope to see you next time here in person, Jeff. This would, yeah. ܕܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܘܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. Okay, thank you. So let's now go immediately to the next conference. We will have, who should be presented by Shabo Talai, as I told you. But unfortunately, Shabo Talai couldn't come because of health issues. My dear Samir Khoshaba is going to be the next, ܗܝ ܠܐܟܐ, okay. And I will just, it's better here. About Tamayan. But allow me to say some few words and then you will start your pedagogical way of giving the conferences. ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܝ؟ ܟܡܐ ܥܕܢܐ؟ ܒܗܘܐ ܠܘܟ، ܐܡܪ، 40 دقيقة ܘܒܩܝ ܠܘܟ ܬܒܝ ܚܠܦ ܡܐ ܬܚܪܬ ܠܝ 5 دقايق ܩܡ ܦܪܩܢ. ܣܒܒ ܠܐ ܗܘܝ ܪܒܐ ܝܢܐ slides ܩܕ ܠܙܡ slides ܕܐܢ ܐܚܪܝܐ ܐܢ Okay. No problem. Yes. So I can change on here. Well, ܟܠܘܟܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܡܠܦܢܐ ܣܡܝܪ ܚܘܫܒܐ. Most of you, you know Professor Samir Khoshaba, who is professor at the University of, I don't know, Linnaeus University, and especially is a huge expert in mechanical engineering. Probably most of us do not know that he's not only an expert who usually is several times invited around the world and even in Spain, in different universities, because of his expertise in mechanical engineering. But what I like, and this is the reason why I invited him to share his knowledge, is his love and his expertise also in neologisms. Because we are saying that we have to improve, we have to enlarge our language. But if we don't work at the same time on what is needed in order to update the language, this is, of course, an excellent chance to show you that the Assyrian language that is called by several experts even Neo-Aramaic or whatever, or Assyrian Aramaic, this discussion will be once dealt among the main part of the Assyrian communities. But at least we are working through gentlemen, professors like Samir Khoshaba, on how to update the language. If you don't update a language, at the end it will die out. And this is why I'm thankful to you to come and to share your expertise, your work and experience in this field. Now the role is yours. ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܐ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܚܒܝܒ̈ܐ، ܝܩܝܪ̈ܬܐ ܘܝܩܝܪ̈ܐ، ܐܢܐ ܐܝܩܪܝ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܘܚܕܘܬܝ ܠܝܬ ܠܗ ܬܚܘܒܐ ܕܦܩܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ ܘܚܙܝܐ ܦܪܨܘܦܘܟܘܢ ܝܩܝܪ̈ܐ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܪܒܐ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܪܒܬܐ ܡܢ ܐܚܘܢܝ ܘܡܠܦܢܝ، ܪܒܝ ܐܦܪܝܡ ܝܠܕܝܙ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܕܡܪܝ ܚܘܛܐ ܝܠܗ، ܕܡܘܬܐ ܠܗ ܐܗܐ، ܗܠܒܬ ܥܡ ܐܢܫ̈ܐ ܡܥܕܪ̈ܢܐ ܕܝܗ، ܕܡܘܬܐ ܠܗ ܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܠܐܝܬܘܬܐ. ܡܦܚܠܬ ܠܝ ܪܒܝ، ܐܢܐ ܣܒܒ ܡܠܘܐܝ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܐܝܐ ܡܡܪܐ ܒܬ ܡܩܪܒܢ ܒܠܫܢܢ. ܘܗܠܒܬ ܐܝܬ ܟܬܝܒܢ ܐܦ ܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܫܝܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܠܐ ܦܪܡܝ ܠܫܢܐ. ܐܝܟ ܕܝܬܘܢ ܒܚܙܝܐ، ܟܘܢܝܐ ܕܐܗܐ ܡܡܪܐ ܝܠܗ ܡܬܛܘܪܢܘܬܐ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܡܚܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ. ܟܕ ܐܢܐ ܝܘܠܦܢܝ ܝܠܗ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܡܚܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ، ܘܐܝܬ ܠܝ ܚܘܒܐ ܪܒܐ ܩܐ ܠܫܢܢ، ܒܣ ܡܢܕܪܫ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܠܚܘܕܝ، ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܝܘܢ ܒܩܪܢ، ܡܢ ܡܠܫܢܢ̈ܐ ܘܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܓܘ ܕܐܗܐ ܚܩܠܐ ܕܡܟܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ، ܩܕ ܕܪܫܚ ܩܐ ܟܠ ܚܫܚܬܐ ܕܚܫܠܚ ܠܗ، ܩܕ ܡܨܚ ܡܟܬܒܚ ܠܗ ܘܐܝܬ ܠܢ ܣܒܪܐ ܒܬ ܨܠܝ ܟܠܗ ܓܘ ܠܟܣܝܩܐ ܝܢ ܟܘܢܫ ܡܠܐ. ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ إنه ܠܫܢ̈ܐ ܐܡܝܢܐܝܬ ܒܥܒܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܫܘܚܠܦ̈ܐ. ܐܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ، ܘܠܫܢܢ ܠܐ ܝܠܗ ܫܢܝܙܐ ܡܢ ܠܫܢ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܝܐܬܝ ܗܘܘ ܗܝܕܝ ܗܝܕܝ، ܚܕܟܐ ܚܕܟܐ. ܠܐ ܪܓܫ ܗܘܐ ܐܢܫܐ ܒܝܗܝ، ܐܠܐ ܡܢ ܒܬܪ ܬܪܝ ܝܢ ܬܠܬܐ ܬܘܠܕܝܬ̈ܐ، ܟܐ ܩܦܝ ܗܘܘ ܐܢܝ ܚܫܚܬ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܩܦܝ ܗܘܘ، ܡܢ ܒܬܪ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܬܘܠܕܝܬ̈ܐ ܪܓܫ ܗܘܐ ܐܢܫܐ ܥܒܝܪܐ ܝܠܗ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘ ܠܫܢܐ. ܐܝܢܐ ܕܪܐ ܕ20 ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ، ܡܛܠ ܘܝܢܐ ܪܒܐ ܬܘܩܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܒܕܪܐ ܕ20، ܘܟܠ ܬܘܩܢܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܚܫܝܚܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܠܗ ܫܡܐ، ܕܗܘܐ ܠܗ ܚܫܚܬܐ. ܡܢ ܗܕܟ، ܡܢ ܕܪܐ ܕ20 ܘܠܐܟܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܫܘܚܠܦܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܒܣܘܪܗܒܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܝܐ ܬܚܡܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܠܚܡܐ ܩܐ ܕܪܐ ܕ20. ܘܡܚܕ ܡܪܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܘܩܢ̈ܐ ܘܐܝܬܠܢ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܟܝܢܝ̈ܐ ܕܪܒܐ ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ ܒܣܘܪܗܒܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ ܠܚܫܚܬ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܐܡܝܢܐܝܬ. ܘܡܚܕ ܡܕܟܪܝ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܢܝܙܐ ܡܢ ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܢ ܚܝܪܚ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܗܪ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܡܠܟ ܡܠܟܘܬܐ ܝܢ ܐܡܦܪܛܘܪܘܬܐ ܕܐܬܘܪ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܥܒܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܠܬܐ ܡܫܩܠ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܦܝܫܝ ܩܪܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܩܪܝ ܠܗ، ܐܢܝ ܕܩܪܝ ܡܠܘܬ ܐܫܘܪܝܘܬܐ ܝܢ ܝܘܠܦܢ ܐܫܘܪܝܘܬܐ، ܐܝܬ ܬܠܬܐ ܡܫܩܠ̈ܐ ܡܢ ܕܐܡܪܝ، ܝܐܡܪܝ ܠܗ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܥܬܝܩܐ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܡܨܥܝܐ ܘܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܚܕܬܐ. ܗܐ ܡܢ ܫܢܬܐ 2000 ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܗܠ ܢܦܠܬܐ ܕܢܝܢܘܐ ܘܐܬܘܪ 612. ܘܐܦ ܠܫܢܢ، ܡܕܟܪܝ، ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܠܗ ܚܫܚܬܐ ܩܐ ܬܘܩܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܩܐ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܗܪ ܡܢ ܕܪܐ ܕ20 ܒܬ ܚܙܚ ܡܫܘܪܝܐ ܝܢܐ ܚܫܚܬ̈ܐ ܦܝܫܐ ܚܫܝܠܐ، ܐܝܟ ܢܚܝܬܐ ܪܩܝܥܐ، parachutist، ܚܘܛܐ ܡܠܠܐ، telephone، ܝܢ ܦܪܣ ܩܠܐ ܘܦܪܣ ܚܙܘܐ ܘܗܕܟܐ ܛܘܦܣ̈ܐ. ܐܝܬ ܠܐܟܐ ܘܬܡܐ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܝܬܠܗ ܢܣܝܢܐ ܟܕ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܬܘܩܢ̈ܐ ܘܝܘܠܦܢ̈ܐ ܟܝܢܝ̈ܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܡܕܪܫܝܬܐ ܕܓܘ ܐܬܘܪ، ܐܝ ܕܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܓܪܒܝܐ ܕܥܝܪܩ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܓܪܒܝܐ ܕܥܝܪܩ ܐܕܝܘܡ. ܐܝܬ ܟܬܒ̈ܐ ܩܡ ܩܪܝܬܐ ܕܐܢܝ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܟܝܢܝ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܐ ܩܕ ܡܬܛܘܪܚ ܠܗ ܠܫܢܢ. ܐܚܢܝ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ ܘܪܒܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܦܪܝܣܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܩܠ̈ܐ. ܘܒܫܪܪܐ ܡܢ ܐܢܐ ܫܩܝܠܘܢ ܠܒܝܒܘܬܐ ܘܪܒܐ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܐܗܐ ܠܟܣܝܩܘܢ ܕܡܠܦܢܝ ܚܒܝܒܐ ܪܒܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܡܠܟܘ، ܟܕ ܦܪܝܫܐܝܬ ܥܩܒܬܐ ܕܝܘܠܦܢ̈ܐ، ܘܐܗܐ، ܐܝܐ ܥܩܒܬܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܗܘܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܠܟܣܝܩܘܢ، ܘܠܐ ܠܝ ܠܒܝܒܘܬܐ ܩܕ ܡܢܣܢ ܘܟܬܒܢ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܡܟܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܗܪ ܐܘܐ ܠܟܣܝܩܘܢ، ܡܕܟܝܪܝ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܣܝܐ ܝܩܝܪܐ ܣܡܝܪ ܓܘܢܐ ܡܢ ܟܠܝܦܘܪܢܝܐ، ܐܦ ܗܘ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܡܠܘܐܐ ܓܘ ܐܣܝܘܬܐ ܘܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܚܙܝܘ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܥܡ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܟܝ ܚܫܘܒܐ ܝܢ computers ܡܦܠܘܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܣܝܘܬܐ. ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܝܗܒܠܐ ܝܢܐ ܠܒܝܒܘܬܐ، ܘܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܢܣܚ ܘܟܬܒܚ ܒܬ ܝܗܒܚ ܒܘܫ ܪܒܐ ܠܒܝܒܘܬܐ ܩܐ ܥܠܝܡ̈ܐ ܕܒܩܝܡܐ ܝܢܐ. ܐܚܢܝ ܙܒܢܢ ܚܫ ܠܗ، ܐܢܐ ܡܚܟܘܝܐ ܝܘܢ ܡܢ ܓܢܝ ܡܠܦܢܝ. ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܕܥܠܝܡ̈ܐ ܫܩܠܝ ܐܝܐ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ، ܙܪܥܚ ܠܗ ܚܘܒܐ ܕܠܫܢܢ ܓܘ ܠܒܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ. ܚܫܠܬܐ ܕܚܫܚܬ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܐܝܬܠܗ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܓܢܗ، ܐܝܬܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܓܢܗ، ܘܐܝܬܠܗ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܓܢܗ، ܘܐܢܐ ܒܡܚܙܢ ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ، ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܛܘܦܣ̈ܐ، ܒܣ ܪܚܡܝ ܝܩܝܪܐ ܘܐܚܘܢܝ ܐܕܡܘܢ ܐܘܢ ܒܬܪ ܡܢܝ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܢ ܡܕܥܢܘܬܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܚܫܠܚ ܚܫܚܬ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، Engine ܕܐܡܪܝ ܠܗ ܒEnglish. ܣܢܝܩܐ ܝܘܢ ܡܬܢ ܗܘܐ ܚܫܠܢ ܗܘܐ ܕܐܟܝ ܫܚܬܐ ܩܬܗ، ܘܬܩ ܡܢܝ ܡܘܬܒ ܠܝ ܡܙܝܥܢܐ، ܣܒܒ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܙܘܥܐ، ܙܘܥܐ movement. ܡܙܝܥܢܐ ܒܚܕܪܐ ܝܠܗ، ܣܪܢܐ ܕܝܗ ܒܚܕܪܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܡܚܕܪܐ ܝܓܠܐ ܕܪܕܝܬܐ، ܩܕ ܪܕܝܬܐ ܪܕܝܐ ܝܢ ܪܚܫܐ ܝܢ ܓܘܓܐ. ܗܝܓܗ ܡܢ ܗܕܟ ܓܫܘܩܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܐ ܘܠܝܬܐ ܡܙܝܥܢܐ. ܠܐܟܐ ܚܫܚܬܐ ܒܠܚܡܐ ܝܠܗ ܥܡ ܣܘܟܠܐ ܕܘܠܝܬܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܝܠܗ ܚܕ ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ. ܡܚܕ ܡܘܕܟܪܝ، ܐܚܘܢܢ ܐܕܡܘܢ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܢ ܡܕܥܢܘܬܐ ܒܘܫ ܪܒܐ. ܘܡܚܕ ܝܬܘܢ ܒܚܙܝܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܠܒܐ ܕܡܙܝܥܢܐ، ܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ ܝܐܡܪܚ ܠܗ، internal combustion engine. ܘܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܗܕܡ̈ܐ ܡܝܟܢܝܟܝ̈ܐ. ܘܚܕܐ ܚܫܚܬܐ ܕܠܐܟܐ ܝܠܗ ܟܘܘܫܐ ܝܢ piston. ܡܡܘܕ ܩܡ ܡܕܟܪܝ ܐܘܐ ܟܘܘܫܐ ܕܡܘܬܒ ܠܝ ܚܫܚܬܐ ܫܡܗ ܟܘܘܫܐ. ܓܘ ܡܬܐ ܓܘ ܚܒܘܪ ܐܝܬ ܗܘܐ ܬܢܘܪ̈ܐ، ܚܕܘܬܘܢ ܒܚܙܝܐ ܓܘ ܕܗܝ ܨܘܪܬܐ، ܘܐܗܐ ܬܢܘܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܚܠܝܠܐ ܕܗܘܐ، ܙܥܘܪܐ ܕܩܝܩܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܐܬܐ ܗܘܐ ܩܐ ܢܘܪܐ، ܩܕ ܗܘܝ ܢܘܪܐ ܚܝܠܢܐ. ܘܐܝܡܢ ܒܥܐ ܐܢܫܐ ܡܕܥܟ ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܡܒܨܪ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܢܘܪܐ، ܟܐ ܡܬܝ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܐܣܟܝܡܐ ܕܐܣܕܐ ܝܢ ܒܪܫܬܐ، ܡܬܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܐܗܐ ܐܣܕܐ ܩܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܟܘܘܫܐ. ܒܚܫܒܢ، okay. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܐܗܐ ܐܣܕܐ ܡܪܢ ܐܝ ܒܪܫܬܐ ܩܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܟܘܘܫܐ ܝܢ ܟܘܫܢܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܕܟܪܐ ܐܡܐ ܓܘ ܐܡܐ، ܡܘܕܡܝܐ ܠܝ ܠܗܘ ܛܘܦܣܐ، ܘܡܢ ܗܕܟ ܚܙܐ ܠܢ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܣܘܟܠܐ ܚܕܬܐ ܠܡܠܬܐ ܕܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܝܢ ܡܠܬܐ ܥܬܝܩܬܐ. ܘܚܕܐ ܚܫܚܬܐ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܫܥܘܬܐ ܕܒܠܒܛܐ. ܐܝܐ ܫܥܘܬܐ ܕܒܠܒܛܐ، ܘܠܝܬܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܩܕܚܬܐ ܕܢܘܪܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ، ܘܡܚܕ ܚܙܝܐ ܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܝܗ، ܐܣܟܝܡܐ ܕܝܗ ܒܕܡܝܐ ܝܠܗ ܗܪ ܫܥܘܬܐ ܝܢ ܫܡܠܐ، ܘܫܘܠܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܩܕܚܬܐ ܕܢܘܪܐ، ܒܝܗܒܠܐ ܝܠܗ ܢܘܪܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܡܘܚܫܚ ܠܝ ܩܕ ܐܝܐ ܚܫܚܬܐ ܦܝܫܐ ܡܘܦܠܚܬܐ ܫܥܘܬܐ ܕܒܠܒܛܐ ܕܝܠܗ ܒEnglish spark plug. ܘܐܝܬܠܢ ܣܪܢܐ، shaft، ܘܐܝܬ ܦܨܠܐ ܝܢ ܐܕܫ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܣܪܢܐ، ܘܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ crankshaft. ܘܚܕ ܒܚܙܝܐ ܐܗܐ ܣܪܢܐ ܐܝܬܠܗ ܩܘܪܨܠܝܬܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܒܕܡܝܐ ܝܠܗ ܠܩܘܪܨܠܐ ܕܐܝܕܐ، ܘܫܡܐ ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܣܪܢܐ ܩܘܪܨܠܝܐ. ܐܢ ܚܙܚ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܫܝܐ ܘܠܫܢܐ ܣܘܝܕܝܐ ܘܚܘܫܐ ܒܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܝܕܥܢܝܗܝ، ܪܒܐ ܚܫܚܝܬ̈ܐ ܩܐ ܬܘܩܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܟܝܢܐ ܝܢ ܡܢ ܦܓܪܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܠܗܕܟ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܫܡܢ̈ܐ ܝܢ ܫܘܡܗ̈ܐ ܡܢ ܟܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܗܠܒܬ ܡܣܩܕܢܬܐ ܬܘܝܐ ܩܬܘܟܘܢ ܐܢ ܬܢܢ ܘܡܚܙܢ ܟܠ ܚܫܚܬܐ، ܕܗܕܝܐ ܒܬ ܚܙܚ ܕܐܟܝ ܚܫܚܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܦܠܚܐ ܝܢ ܡܨܚ ܡܦܠܚܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܠܫܢܢ، ܒܠܫܢܢ ܓܘ ܡܚܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ. ܗܕܝܐ ܫܒܘܩܘܢ ܕܚܙܚ، ܡܕܟܪܝ، ܕܐܟܝ ܥܙܝܙܘܬܐ، power، ܝܢ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ، ܕܓܘ ܡܙܝܥܢܐ ܡܛܐ ܠܓܓܠܐ ܕܪܕܝܬܐ ܡܨܥܝܘܬ ܫܒܝܠ ܙܘܥܦܐ. ܫܒܝܠ ܙܘܥܦܐ، ܫܒܝܠܐ ܕܙܝܦܬܐ. ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܐܗܐ ܡܙܝܥܢܐ engine ܒܚܕܪܐ ܝܠܗ، ܒܐܘܪܚܐ ܕܐܗܐ ܫܒܝܠ ܙܘܥܦܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܫܒܝܠܐ، ܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܕܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܗܠ ܕܡܛܐ ܠܓܓܠܐ ܕܚܕܪܝ ܘܪܕܝܬܐ ܕܪܕܝܐ ܝܢ ܓܘܓܐ ܕܪܚܫܐ. ܕܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܗܕܡ̈ܐ، ܟܕ ܥܙܝܙܘܬܐ ܝܢ ܬܘܩܦܐ ܒܢܦܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܙܝܥܢܐ، ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܕܒܘܩܐ ܥܠ ܫܘܕܪܐ، ܝܢ ܫܘܕܪܐ ܓܘܪܙܝܐ، ܘܥܠ ܣܪܢܐ ܕܙܘܥܦܐ، ܘܡܢ ܬܡܐ ܠܫܘܕܪܐ ܕܟܘܪܫܐ، ܘܡܢ ܗܕܟ ܠܓܓܠܐ ܕܠܒܪܐ ܕܪܕܝܬܐ. ܗܠܒܬ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ ܣܘܓܐ ܝܢ ܪܒܘܬܐ ܕܪܕܝܬܐ ܕܪܝܐ ܝܠܗ ܙܥܦܬܐ ܒܓܓܠܐ ܕܠܐ ܩܡܐ، ܐܝܢܐ ܗܠܐ ܐܝܬ ܪܕܝܬܐ ܙܥܦܬܐ ܝܠܗ ܒܓܓܠܐ ܕܠܒܪܐ. ܘܐܢܝ ܗܪ ܗܘ ܫܘܠܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܐܝ ܘܠܝܬܐ ܐܝܬܠܗ ܫܒܝܠ ܙܘܥܦܐ. ܡܐܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܚܕܐ ܪܕܝܬܐ، ܟܕ ܙܘܥܦܐ ܝܠܗ ܒܓܓܠܐ ܕܩܡܬܐ، ܕܠܐ ܩܡܐ، ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܙܝܥܢܐ ܘܐܢܝ ܗܕܡ̈ܐ ܕܡܘܬܚܪܝ ܠܝ، ܩܕ ܡܡܛܝ ܠܗ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ ܥܠ ܓܓܠܐ ܩܕ ܪܕܝܬܐ ܪܕܝܐ ܝܢ ܪܚܫܐ. ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܒܘܫ ܦܫܝܛܐ، ܡܐܟ ܕܡܘܬܚܪܝ ܩܡܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢ 1 ܗܠ 4 ܘ5، ܩܕ ܕܐܟܝ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܘܬܚܪܝ ܠܝ، ܡܙܝܥܢܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ، ܕܒܘܩܐ، ܫܘܕܪܐ ܓܘܪܙܝܐ، ܫܘܕܪܐ ܕܟܘܪܫܐ، ܘܚܪܬܐ ܣܪܢܐ ܕܙܘܥܦܐ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܝܐ ܨܘܪܬܐ ܕܙܥܦܬܐ ܒܓܓܠܐ ܕܠܒܪܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܥܦܬܐ ܒܓܓܠܐ ܕܠܐ ܩܡܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܣ ܕܝܠܗ ܦܪܫܐ ܒܝܠ ܕܐܢܝ ܬܪܝ، ܟܕ ܐܢ ܐܝܬܠܢ ܙܥܦܬܐ ܒܓܓܠܐ ܕܠܒܪܐ ܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܠܐ ܣܪܢܐ ܕܙܘܥܦܐ، ܘܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܙܝܥܢܐ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܠܒܠܐ ܕܪܕܝܬܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܙܥܦܬܐ ܝܠܗ ܒܓܓܠܐ ܕܠܐ ܩܡܐ، ܡܙܝܥܢܐ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܠܦܬܘܢܐ ܕܪܕܝܬܐ. ܘܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܙܝܥܢܐ ܘܪܒܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܗܕܡ̈ܐ ܕܐܗܐ ܡܙܝܥܢܐ، ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܫܡܢ̈ܐ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܫܝܐ ܘܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܘܓܘ ܕܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ، ܡܐܟ ܕܡܘܬܚܪܝ، internal combustion engine. ܐܝܬ ܡܢܝܗܝ ܬܪܝ ܛܪ̈ܝܦܬܐ، ܒܬ ܡܚܟܢ ܒܬܪ ܕܐܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܛܪ̈ܝܦܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܪܕܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܕܐܪܒܥ ܛܪ̈ܝܦܬܐ، ܐܪܒܥ ܛܪ̈ܝܦܬܐ. ܘܓܘ ܕܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܝܘܩܕܢܐ ܒܢܙܝܢ، ܐܟܐ ܫܩܠܢ ܛܘܦܣܐ ܕܡܠ ܫܡܐ ܡܙܝܥܢܐ ܕܒܢܙܝܢ. ܐܗܐ ܒܢܙܝܢ ܒܩܝܕܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܢܙܝܢ ܐܝܬܠܢ ܬܘܩܦܐ ܟܝܡܝܝܐ، ܝܢ chemical energy، ܘܒܩܝܕܐ ܝܠܗ ܘܡܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܠܬܘܩܦܐ ܡܝܟܢܝܟܝܐ ܝܢ ܙܘܥܐ. ܐܝܢܐ ܓܕܘ ܒܚܙܝܐ ܣܦܩܘܬܐ ܝܢ efficiency ܕܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܝܠܗ 30 ܓܘ 100 ܒܠܚܘܕ. ܢܝܫܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܠܚܘܕ 30 ܓܘ 100 ܡܢ ܕܗܘ ܬܘܩܦܐ ܕ energy ܕܓܘ ܕܐܢܝ ܝܩܕܢ̈ܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܬܘܩܦܐ ܡܝܟܢܝܟܝܐ. ܘܗܠ ܕܝܠܗ ܡܛܝܐ ܠܓܓܠܐ ܕܪܕܝܬܐ، ܒܨܪܐ ܝܠܗ ܠ15 ܓܘ 100. ܝܥܢܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܪܒܘܬܐ ܕܐܗܐ ܬܘܩܦܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܝܘܩܕܢܐ ܝܠܗ، ܘܡܩܝܪܬܐ ܕܪܕܝܬܐ، ܘܚܟܟܐ ܕܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܝܢܬ ܗܕܡ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܪܚܫܐ ܘܒܐܬܝܐ ܘܗܕܟܐ ܛܘܦܣܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܚܙܚ ܓܘ ܕܐܝܐ ܨܘܪܬܐ ܕܐܟܝ ܐܢܝ ܐܪܒܥ ܛܪ̈ܝܦܬܐ ܝܗܘܝ، ܒܬ ܚܙܚ ܡܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܐܠܦ ܘܒܝܬ ܘܓܡܠ ܘܕܠܬ. ܛܪܝܦܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܬܐ ܩܪܝܬܐ ܛܪܝܦܬܐ ܕܣܘܩܐ. ܗܪ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܕܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܗܘܐ ܓܘ ܪܬܐ ܕܝܗ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܕܡܝܐ ܩܕ ܣܘܩܐ ܒܓܪܫܐ ܝܠܗ ܗܘܐ. ܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܡܣܡܢܐ ܕܣܡܠܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ، ܡܣܡܢܐ ܕܝܡܝܢܐ ܕܒܝܪܐ ܝܠܗ. ܐܟܐ ܐܝܡܢ ܕܐܗܐ ܟܘܘܫܐ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ ܠܐܠܬܚ، ܣܒܒ ܐܗܐ ܣܪܢܐ ܩܘܪܨܠܝܐ، ܦܪܬܘܠܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܦܠܓܐ ܕܦܬܠܬܐ، ܡܨܠܘܝܐ ܝܠܗ ܠܐܗܐ ܟܘܫܐ ܠܐܠܬܚ. ܐܝܡܢ ܕܐܗܐ ܟܘܫܐ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܬܗܝܗܘܬܐ، ܝܢ ܬܚܘܬ ܪܒܨܐ، under pressure، ܘܒܓܪܫܐ ܝܠܗ ܠܗܘܐ ܕܝܠܗ ܚܒܝܚܐ ܒܒܢܙܝܠ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܪܘܢܐ ܝܢ ܡܕܪܘܢܝܬܐ. ܛܪܦܬܐ ܬܪܝ، ܬܪܘܝ ܐܢܝ ܡܣܡܢ̈ܐ ܒܕܘܪܐ ܝܢܐ. ܐܗܐ ܟܘܫܐ ܒܣܩܐ ܝܠܗ ܠܥܠ. ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܒܣܩܐ ܠܥܠ، ܒܚܝܨܐ ܝܠܗ ܠܐܗܐ ܗܘܐ ܚܒܝܚܐ ܒܝܩܕܢܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܗܘܦ̈ܐ، gases، ܗܘܝܢܐ ܚܝܨܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܐ ܐܢܫܐ ܕܡܒܨܪ ܠܗ ܓܘ ܪܘܝܗܝ ܒܚܝܠܐ ܕܪܒܨܐ. ܐܝܐ ܚܝܨܘܬܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܬ ܚܕ ܪܒܨܐ ܚܝܠܢܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܗܘܦܐ ܕܐܗܐ ܗܘܐ ܘܒܢܙܝܠ. ܗܝܓܗ ܛܪܦܬܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܗܪ ܐܢܝ ܡܣܡܢ̈ܐ ܕܒܝܪܐ ܝܢܐ، ܒܩܕܚܐ ܝܠܗ ܘܪܫܥܘܬܐ ܕܒܠܒܛܐ، ܒܩܕܚܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܒܠܒܛܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܒܩܥܬܐ ܝܢ ܒܩܝܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܒܩܝܬܐ، ܗܝܓܗ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܙܝܙܘܬܐ ܝܢ power، ܗܝܓܗ ܐܝܐ ܩܪܝ ܠܗ ܛܪܦܬܐ ܕܥܙܝܙܘܬܐ. ܐܝܐ ܒܕܝܫܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܟܘܫܐ ܕܨܠܐ ܠܬܚܬ، ܘܟܠ ܨܠܝܬܐ ܝܢ ܣܩܬܐ ܒܚܕܪܐ ܝܠܗ ܣܪܢܩܘܪ ܨܠܝܐ ܦܠܓܐ ܕܚܕܪܬܐ. ܘܐܗܐ ܝܘܩܕܢܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܗܠܒܬ، ܦܠܛܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܬܢܢܐ. ܗܝܓܗ ܐܗܐ ܬܢܢܐ ܒܛܪܦܬܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܡܣܡܢܐ ܕܗܘܐ ܘܒܢܙܝܠ ܕܒܪܐ ܝܠܗ، ܦܬܚܐ ܝܠܗ ܡܣܡܢܐ ܕܬܢܢܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܟܘܫܐ ܒܙܝܦܐ ܝܠܗ ܠܐܗܐ ܬܢܢܐ ܕܦܠܛ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܐܝܢܐ ܡܪܝ ܐܢܝ ܐܪܒܥܐ ܛܪ̈ܝܦܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܗ ܬܠܬܐ ܡܕܪ̈ܘܢܐ، ܐܪܒܥܐ ܡܕܪ̈ܘܢܐ، ܚܡܫܐ، ܬܡܢܝܐ، 12. ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܬܐ ܠܡܢܝܢܐ ܕܡܪܝ ܛܪ̈ܝܦܬܐ، ܗܪ ܐܪܒܥܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܢܝܢܐ ܕܡܕܪ̈ܘܢܐ ܦܪܝܫܐ ܝܗܘܐ. ܡܕܟܪܢ ܟܕ ܚܙܐ ܠܢ ܡܙܝܥܢܐ، ܚܕܟܐ ܝܕܥ ܠܢ ܕܐܟܝ ܡܙܝܥܢܐ ܦܠܚ، ܩܕ ܡܚܕܪܐ ܐܗܐ ܣܪܢܩܘܪ ܨܠܝܐ، ܘܐܗܐ ܣܪܢܩܘܪ ܨܠܝܐ ܡܘܨܠܐ ܝܠܗ ܐܘܐ ܡܠܫܡܐ ܫܒܝܠܐ ܕܙܘܥܦܐ، ܒܡܨܥܝܘܬ ܕܒܘܩܐ، clutch. ܡܚܕ ܚܙܝܐ، ܒܬܪ ܡܙܝܥܢܐ ܐܝܬܠܢ ܕܒܘܩܐ، ܘܒܬܪ ܕܐܝܓܗ ܒܕ ܐܬܐ ܫܘܕܪܐ ܘܣܪܢܐ ܘܫܘܕܪܐ ܕܦܘܪܫܐ، ܩܕ ܐܝܐ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ ܕܡܛܐ ܡܕܡܪܝ ܠܓܓܠܐ. ܐܗܐ ܕܒܘܩܐ ܡܕܡܪܝ ܗܡ ܐܡܝܢܐܝܬ ܡܘܕܘܩܐ ܝܠܗ ܠܐܢܝ ܗܕܡ̈ܐ ܩܕ ܚܕܪܝ ܓܓܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܒܥܝܚ ܕܟܠܝܐ ܪܕܝܬܐ، ܝܢ ܒܥܝܚ ܕܡܦܠܚܚ ܠܗ ܪܕܝܬܐ، ܘܠܐ ܕܝܫܚ ܠܗ ܐܗܐ ܕܒܘܩܐ. ܗܠܒܬ ܐܗܐ ܕܒܘܩܐ ܝܠܗ ܓܘ ܪܕܝܬܐ ܕܡܚܠܦܬܐ ܕܐܝܕܐ. ܠܐ ܓܘ ܪܕܝܬܐ ܝܬܝܐ ܠܝܬܠܢ ܕܒܘܩܐ، ܕܒܘܩܐ ܒܢܦܫܐ ܕܝܗ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܝܫܬܐ ܕܐܩܠܐ ܡܚ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ. ܗܝܓܗ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܕܝܫܐ ܠܐܢܫܐ ܕܝܫܬܐ ܕܕܒܘܩܐ ܕܓܘ ܪܕܝܬܐ، ܐܗܐ ܕܒܘܩܐ ܕܝܠܗ ܒܝܢܬ ܡܙܝܥܢܐ ܘܫܘܕܪܐ ܕܓܘܪܙܐ، ܒܨܠܐ ܝܠܗ ܝܢ ܡܪܚܘܩܐ ܝܠܗ ܐܢܝ ܣܪܢܐ ܡܢ ܚܕܕܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܐܦܢ ܡܙܝܥܢܐ ܚܕܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܫܒܝܠ ܙܘܥܦܐ ܫܠܝܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܬܘܩܦܐ، ܥܙܝܙܘܬܐ، ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ، ܡܒܩܪܚ ܢܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܩܐ ܚܫܒܢܬܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘ ܫܘܕܪܐ ܓܘܪܙܝܐ ܝܢ ܣܢܕܘܩܐ ܕܓܘܪܙܐ. ܗܪ ܒܐܢܓܠܣ ܝܡܪܝ ܠܗ gear transmission ܝܢ gearbox. ܘܐܝܬܠܗ ܘܠܝܬܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܡܛܝܬܐ ܕܐܗܐ ܣܘܪܗܒܐ، ܣܘܪܗܒܐ ܡܫܚܠܦܐ. ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܡܚܠܘܦܐ ܡܢ ܚܕ، ܬܪܝ، ܬܠܬܐ، ܐܪܒܥܐ، ܚܡܫܐ ܓܘ ܪܕܝܬܐ، ܩܕܡܝܬܐ ܫܘܪܝܐ ܒܚܕܪܐ ܝܠܗ ܝܐ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ ܢܚܘܬܐ ܝܠܗ، ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܘܐ ܚܘܡܣܢܐ ܚܝܠܢܐ ܩܕ ܪܕܝܬܐ ܡܨܝܐ ܪܕܝܐ ܡܫܪܝܐ ܒܪܕܝܐ. ܘܓܗܐ ܬܪܝ ܡܙܝܘܕܐ ܝܠܗ ܠܣܘܪܗܒܐ، ܘܬܠܬܐ ܒܘܫ ܒܙܝܕܐ ܝܠܗ، ܘܐܘ ܣܘܪܗܒܐ ܒܘܫ ܪܡܐ، ܝܥܢܝ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ ܒܘܫ ܥܠܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܡܚܠܦܚ ܠܡܚܠܦܬܐ ܕܐܫܬܐ، ܕܝܘܡ ܝܘܡ ܐܝܬܠܢ ܐܢ ܡܚܠܦܬܐ ܕܐܝܕܐ ܗܠ ܐܫܬܐ ܡܚܠܦܝܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܐܢ ܨܢܕܘܩܐ ܕܓܘܪܙܐ ܕܪܕܝܬܐ ܝܬܝܐ ܐܝܬܢ ܗܠ ܬܡܢܝܐ ܡܚܠܦܝܬ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܝܬܝܐ automatic ܐܝ ܡܚܠܦܝ ܒܥܕܢܐ ܕܣܢܝܩܘܬܐ. ܠܐܟܐ ܐܝ ܨܘܪܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܚܘܠܦܐ ܚܡܝܫܝܐ ܕܓܘ ܪܕܝܬܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܐܟܝ ܐܝܐ ܥܙܝܙܘܬܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܙܝܥܢܐ ܠܕܒܘܩܐ ܘܓܘܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܓܘܪܙܐ. ܣܒܒ ܐܝܬ، ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܐܝܬ ܣܪܢܐ، ܘܒܝܠ ܕܐܢܝ ܣܪܢܐ ܐܝܬܢ ܓܪܓ ܗܘܐ ܚܕ ܙܘܓܐ ܕܐܢܝ ܓܘܪܙܐ ܩܕ ܦܠܚܝ ܥܡ ܚܕܕܐ. ܟܠ ܬܪܝ ܓܘܪܙܐ ܝܢ ܚܕ ܙܘܓܐ ܕܓܘܪܙܐ ܟܐ ܦܠܚ ܥܡ ܚܕܕܐ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܣܟܝܡܐ ܕܐܢܝ ܓܘܪܙܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܕܫܐ ܕܫܘܕܪܐ، ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܒܚܙܝܐ، ܐܢܝ ܓܘܪܙܐ ܐܝܬܠܗܝ ܐܣܟܝܡܐ ܡܕܪܘܢܝܐ، cylindrical gears ܝܐܡܪܝ ܠܗ. ܘܠܐܟܐ ܣܪܢܐ ܫܘܝܐ ܝܢܐ، parallel. ܘܝܥܢܝ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܕܐܝܬܢ ܒܝܠ ܡܢܝܢܐ ܕܟܟ̈ܐ ܕܟܠ ܓܘܪܙܐ، ܗܘ ܒܬ ܫܒܩ ܠܣܘܪܗܒܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܐ. ܣܒܒ ܣܘܪܗܒܐ، ܡܢ ܐܢ ܕܝܠܗ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕ ܡܢ ܡܙܝܥܢܐ ܠܐ ܡܫܚܠܦ، ܐܝܢܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܠܡܢܝܢܐ ܕܓܘܪܙܐ ܬܪܘܝ ܕܐܢܝ، ܡܢܝܢܐ ܕܟܟ̈ܐ ܬܪܘܝ ܕܐܢܝ ܓܘܪܙܐ، ܕܐܗܐ ܙܘܓܐ ܕܓܘܪܙܐ، ܟܡܐ ܐܝܬ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܒܝܠܗ ܩܕ ܐܝܐ ܣܘܪܗܒܐ ܕܚܕܪܐ ܕܐܗܐ ܣܪܢܐ ܙܥܝܦܐ ܟܡܐ ܒܬ ܗܘܐ. ܘܒܚܪܬܐ ܡܢ ܕܐܡܝܪܝ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ، ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܠܫܘܕܪܐ، ܐܝܐ ܬܘܩܦܐ ܝܢ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ، ܒܡܛܝܐ ܝܠܗ ܠܫܘܕܪܐ ܕܦܘܪܫܐ. ܫܘܕܪܐ ܕܦܘܪܫܐ ܬܪܝ ܐܕܫ̈ܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢܗ ܩܐ ܙܥܦܬܐ ܕܓܓܠܐ ܕܠܒܪܐ، ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܙܥܦܬܐ ܕܓܓܠܐ ܕܠܩܕܡܐ. ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܫܘܕܪܐ ܕܦܘܪܫܐ ܕܪܕܝܬܐ ܕܙܥܦܬܐ ܕܓܓܠܐ ܕܠܒܪܐ. ܟܕ ܡܢ ܩܕܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܘܠܝܬ̈ܐ. ܚܕܐ ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܡܡܛܝܬܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܠܐ ܕܐܗܐ ܣܪܢܐ ܝܠܗ ܠܒܠܐ ܕܪܕܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܠܐ ܕܣܪܢܐ ܕܓܓܠܐ ܝܠܗ ܥܡܘܕܝܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܠܐܟܐ ܚܕܐ ܡܢ ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܡܚܠܦܬܐ ܕܒܠܐ ܕܣܪܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܕܝܠܗ ܠܒܠܐ ܕܪܕܝܬܐ ܠܐܘ ܐܚܪܢܐ ܕܝܠܗ ܠܦܬܘܬܐ ܕܪܕܝܬܐ. ܘܐܝ ܕܬܪܝ ܒܬ ܫܒܩ ܕܐܢܝ ܓܓܠܐ ܕܚܕܪܝ ܟܠ ܚܕ ܒܗܝ ܩܠܘܠܘܬܐ ܝܢ ܐܘ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ ܕܚܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠ ܥܕܢܐ. ܗܕܝܐ ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܨܘܪܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܝܡܢ ܪܕܝܬܐ ܒܬܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܕܝܠܗ ܒܦܬܠܐ ܝܢ ܡܫܢܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕ ܥܠܘܠܐ ܠܚܕ ܥܠܘܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܟܠ ܓܓܠܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕܓܢܗ، ܚܕܐ ܩܫܬܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܗܐ ܓܓܠܐ ܕܓܘܝܐ ܕܦܬܐ، ܐܘܪܚܐ ܕܝܗ ܒܘܫ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܓܠܐ ܕܦܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܒܣ ܗܪ ܐܝ ܥܕܢܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܒܐܝ ܥܕܢܐ ܩܝܬܝ، ܥܕܢܐ ܗܪ ܕܐܗܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܝܘܪܟܐ ܕܐܘܪܚܐ ܩܐ ܟܠ ܓܓܠܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܝܐ ܚܕܪܬܐ ܒܩܛܝܢܐ، ܝܢ ܣܘܪܗܒܐ ܚܕܘܪܐ ܦܪܝܫܐ ܝܢܐ ܡܚܕܕܐ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ ܪܕܝܬܐ ܪܕܝܐ ܐܘܪܚܐ ܬܪܝܨܬܐ، ܐܗܐ ܣܘܪܗܒܐ ܬܪܘܝ ܓܓܠ̈ܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܐܝܡܢ ܦܬܠܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܦܠܬܘܠܐ ܝܠܗ، ܡܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ، ܗܝܓܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܘܠܝܬܐ ܕܐܗܐ ܐܕܫܐ ܕܫܘܕܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܫܒܩ ܕܗܘܐ ܠܚܐܪܘܬܐ ܩܐ ܟܠ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܓܠ̈ܐ ܕܚܕܪܐ ܒܣܘܪܗܒܐ ܕܝܠܗ ܚܫܝܚܐ ܡܕܟܪܝ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ. ܘܐܢܝ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܣܟܝܡܐ ܕܐܢܝ ܓܘܪ̈ܙܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܘܕܪܐ ܝܠܗ ܐܣܟܝܡܐ ܩܘܡܥܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܪܘܢܝܐ ܡܕܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܨܢܕܘܩܐ ܕܓܘܪ̈ܙܐ، ܘܐܢܐ ܓܘܪ̈ܙܐ ܐܝܬܢ ܫܡܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܣܒܒ ܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܒܦܠܓܐ ܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܚ ܫܡܫܐ، ܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܓܘܪܙܐ ܫܡܫܐ، ܘܐܢ ܐܚܪܢܐ ܐܝܟ ܦܠܝܛܐ، planets، ܒܚܕܪܐ ܝܢܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܝܗ ܘܒܚܕܪܐ ܝܢܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܣܪܢܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ، ܒܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܪܕܝܬ̈ܐ ܕܒܪܩܐ. ܝܥܢܝ ܡܢ ܓܒܐ ܕܬܘܐ ܡܙܝܥܢܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ، ܐܝܬ ܡܙܝܥܢܐ ܒܪܩܝܐ، ܕܒܦܠܚܐ ܝܠܗ ܠܒܪܩܐ. ܘܐܢܝ ܪܕܝܬ̈ܐ ܡܢܝܢܝܗܝ ܒܙܝܕܐ ܝܠܗ، ܡܛܠ ܐܢܝ ܒܨܦܝܝ ܝܢܐ ܩܐ ܡܚܕܘܪܐ ܠܐ ܗܘܝ ܐܢܝ ܟܝܡܝܝ̈ܐ ܕܒܦܠܛܐ ܝܢܐ ܘܒܚܒܛܐ ܝܢܐ ܓܘ ܗܘܐ، ܕܝܢܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܨܦܝܝ ܩܐ ܚܘܠܡܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܘܩܐ ܟܝܢܐ ܘܡܚܕܘܪܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܒܬ ܚܙܚ ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܩܕ ܡܢܝܢܐ ܕܐܢܝ ܪܕܝܬ̈ܐ ܕܒܪܩܐ ܒܪܒܐ ܒܘܫ ܒܬ ܗܘܐ ܪܒܐ، ܘܠܐ ܝܕܥܚ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܡܪܩ ܠܗ ܗܠ ܓܕ ܐܢ ܐܢܝ ܪܕܝܬ̈ܐ ܕܡܙܝܥܢܐ ܓܘܝܐ ܗܘܝ ܦܝܫܐ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܦ ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܗܕܡ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܪܕܝܬ̈ܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܘܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܫܝܐ. ܫܒܝܠ ܙܘܥܦܐ ܕܐܢܝ ܪܕܝܬ̈ܐ ܕܒܪܩܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܝܫܐ ܡܢ ܫܒܝܠ ܙܘܥܦܐ ܕܪܕܝܬ̈ܐ ܕܡܙܝܥܢܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ. ܐܝܢܐ ܝܘܩܪܐ ܘܟܡܝܘܬܐ ܕܐܗܐ ܡܙܝܥܢܐ ܕܒܪܩܐ ܒܘܫ ܙܘܪܐ ܝܠܗ، ܡܙܝܥܢܐ ܕܒܪܩܐ ܒܘܫ ܙܘܪܐ ܝܠܗ ܘܒܘܫ ܠܐ ܫܩܠ ܫܘܦܐ ܘܒܘܫ ܩܠܘܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܙܝܥܢܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܗܐ ܡܙܝܥܢܐ ܕܒܪܩܐ ܡܨܐ ܦܐܫ ܡܪܘܟܒܐ ܠܩܕܡܬܐ ܕܪܕܝܬܐ، ܡܨܐ ܦܐܫ ܡܪܘܟܒܐ ܠܒܬܪܐ ܕܪܕܝܬܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܝܩܘܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܕܫܐ ܕܪܕܝܬܐ ܝܠܗ ܐܢܝ ܡܐܟ ܕܝܘܚ ܒܚܙܝܐ ܓܘ ܦܠܓܐ ܕܐܝܐ ܪܕܝܬܐ، ܐܢܝ ܨܦܝܦܐ، ܨܡܕܐ ܕܨܦܝܦܐ، ܨܦܝܦܐ ܐܢܝ ܪܒܐ ܝܩܘܪ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܪܕܝܬܐ ܕܡܙܝܥܢܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ، ܡܙܝܥܢܐ ܪܒܐ ܝܩܘܪܐ ܝܠܗ ܘܦܐܫ ܡܪܘܟܒܐ ܠܩܕܡܬܐ ܕܪܕܝܬܐ ܩܐ ܡܠܫܡܐ ܡܩܝܪܐ، ܡܙܝܥܢܐ ܦܐܫ ܡܩܝܪܐ ܘܐܦ ܩܐ ܝܘܩܪܐ ܘܠܐ ܕܗܘܐ ܠܩܕܡܬܐ ܕܪܕܝܬܐ ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܚܪܬܐ ܕܪܕܝܬܐ. ܝܘܩܪܐ ܒܘܫ ܝܩܘܪܐ. ܘܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܙܝܥܢܐ ܕܒܪܩܐ، ܝܢ ܡܙܝܥܢܐ ܒܪܩܝܐ، ܘܘܠܝܬܐ ܕܐܗܐ ܡܙܝܥܢܐ ܒܪܩܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܚܠܦ ܠܗ ܝܢ ܡܫܚܠܦ ܠܗ ܐܗܐ ܬܘܩܦܐ ܒܪܩܝܐ، ܕܒܫܩܠܚ ܠܗ ܡܢ ܢܘܠܐ ܒܪܩܝܐ ܘܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܨܦܝܦ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܘܐܗܐ ܡܙܝܥܢܐ ܒܬ ܡܫܚܠܦ ܠܗ ܬܘܩܦܐ ܒܪܩܝܐ ܠܬܘܩܦܐ ܡܝܟܢܝܟܝܐ، ܗܪ ܕܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܐܕܫܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܕܪܕܝܬܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ. ܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܒܪܩܝ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܒܢܝܐ ܥܠ ܚܩܠܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܢܝܐ ܥܠ ܚܩܠܐ ܡܓܢܛܝܣܝܐ. ܘܐܗܐ ܚܩܠܐ ܡܓܢܛܝܣܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܪܝܐ ܡܢ ܡܪܕܝܬܐ ܒܪܩܝܬܐ. ܠܐ ܕܘܪܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܦܘܨܠ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܐ. ܗܕܝܐ ܫܒܘܩ ܠܢ ܪܚܫܚ ܚܕܟܡܐ ܠܩܕܡܐ. ܒܚܘܬܡܐ ܕܐܝܐ ܡܩܪܒܬܝ ܩܬܘܟܘܢ ܒܬ ܐܡܪܚ ܩܕ ܪܒܐ ܐܠܨܝܬܐ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܕܡܛܘܪܚ ܠܗ ܠܫܢܢ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܚܩܠܐ، ܩܕ ܠܚܡ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܢ ܠܫܢܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܢ ܐܢ ܚܫܚܬܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܝܘܡܝܬܐ. ܐܢ ܒܪܘܢܝ ܝܢ ܒܪܬܝ ܠܐ ܝܕܥܝ ܐܢܝ ܚܫܚܬܐ ܒܠܫܢܢ ܘܡܦܠܚܝ ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܘܒܐ ܩܐ ܠܫܢܢ. ܐܢ ܕܐܡܪܢ ܩܐ ܒܪܘܢܝ ܝܢ ܒܪܬܝ ܡܢ ܕܝܬܒܚ ܓܘ ܪܕܝܬܐ ܕܐܡܪܢ ܨܘܪ ܐܘܐ safety belt، ܠܐ. ܕܐܡܪܢ ܠܗ ܨܘܪ ܐܘܐ ܫܒܩܐ ܕܙܗܝܪܘܬܐ ܝܢ ܫܒܩܐ ܕܫܝܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܠܫܢܐ ܒܣܝܡܐ ܘܪܘܝܚܐ ܘܪܥܕܐ ܘܒܠܚܡ ܟܠܝܗܝ ܚܩܠܐ ܕܝܘܠܦܢܐ ܕܡܦܠܚܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܦܠܚܐ ܟܫܝܪܘܬܐ ܩܕ ܡܛܚ ܠܗܘ ܢܝܫܐ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܚܬܡܢ ܐܝܐ ܒܚܕ ܫܥܪܐ ܟܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܙܐ ܠܢ ܐܗܐ ܡܙܝܥܢܐ، ܓܘ ܕܗܘ ܡܙܝܥܢܐ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܐܢܝ ܟܘܘܫ̈ܐ ܝܣܩܝ ܘܨܠܝ ܓܘ ܡܕܪܘܢܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܐܣܩܝ ܘܨܠܝ ܓܘ ܡܕܪܘܢܐ، ܟܐ ܕܡܝ ܠܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܩܐ ܚܓܐ ܘܒܪܩܕܐ. ܘܩܕܡܬܐ، ܥܙܝܙܘܬܐ ܕܐܢܝ ܡܙܝܥܢ̈ܐ ܟܠܝܗܝ، ܝܗܘܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܙܝܥܢܐ ܕܣܘܣܘܬܐ، horsepower. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ watt ܝܢ kilowatt، ܒܣ ܡܢܕܪܫ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܒܣܪܕܝܬܐ، ܡܚܟܚ ܒܣܪܕܝܬܐ، ܗܡܫܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܥܙܝܙܘܬܐ ܕܣܘܣܘܬܐ. ܘܥܙܝܙܘܬܐ ܕܣܘܣܘܬܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܠܗܘ كتلة، mass، 75 ܟܝܠܘܝܐ، ܕܡܣܩ، ܦܐܫ ܡܘܣܩܐ 1 ܡܬܪܐ ܠܥܠܠ، ܒܡܬܚܐ ܕܚܕ ܩܛܝܢܐ ܝܢ 1 دقيقة. ܐܗܐ ܝܠܗ ܒܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܥܙܝܙܘܬܐ، ܚܕ ܥܙܝܙܐ ܕܣܘܣܘܬܐ ܒܢܝܐ ܝܠܗ ܠܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܡܚܕܘܢ ܡܪܐ، ܟܐ ܡܚܟܚ ܒܣ ܥܙܝܙܘܬܐ ܕܡܙܝܥܢܐ ܒܘܬ ܥܙܝܙܘܬܐ ܕܣܘܣܘܬܐ، ܘܡܚܕܘܢ ܡܪܐ ܡܒܝܘܢܐ ܝܢܐ ܡܢ ܚܓܐ ܐܝܡܢ ܕܐܢܝ، ܫܝܫܠܬܐ ܕܚܓܐ ܐܝܡܢ ܕܐܢܝ ܟܘܘܫ̈ܐ ܒܐܣܩܐ ܝܢܐ ܘܒܨܠܝܐ. ܚܪܬܐ ܡܒܢܝܪܝ ܒܬ ܚܬܡܢ ܒܐܗܐ ܫܥܪܐ ܟܪܝܐ، ܕܐܡܪܐ ܝܘܢ: ܐܘ ܡܙܝܥܢܐ ܦܠܘܚ ܘܡܛܪܝ ܠܗܘܢ ܣܘܣܘܬܘܟ، ܫܒܘܩ ܠܟܘܘܫ̈ܐ ܕܪܩܕܝ ܚܓܐ ܒܡܕܪ̈ܘܢܝܬܘܟ. ܒܠܒܛ ܢܘܪܘܟ ܘܡܩܝܕ ܠܒܢܙܝܢ ܚܒܝܚܐ ܒܗܘܐ، ܡܚܙܝ ܓܢܘܟ ܒܥܙܝܙܘܬܘܟ ܕܠܐ ܝܘܬ ܣܒܐ. ܒܝܢ ܟܠ ܛܪܦܬܐ ܦܬܘܚ ܡܨܡܢܐ ܘܕܘܪ ܡܨܡܢܐ. ܒܪ ܝܘܩܕܢܐ ܦܬܘܚ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܛܪܘܕ ܬܢܢܐ. ܡܚܕܪ ܣܪܢܘܟ ܒܩܠܘܠܘܬܐ ܘܟܠܟܠܝܬܐ، ܕܚܕܪܝ ܓܓܠܐ ܘܡܢܕܪܫ ܦܨܚܝ ܪܕܝܬܐ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܠܐܕܝ ܠܘܡܕܐ ܡܚܬܝܬܢܐ. ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܘܕܡܝܐ ܕܫܘܫܛܐ. ܐܝ ܕܒܬ ܐܚܘܢܢ ܐܕܡܘܢ ܓܒܪܝܠ، ܐܘܦ ܗܘ ܕܐܟܝ ܕܟܡܠܝܐ ܘܠܘܡܕܐ ܕܐܝܟ ܐܝܒܢ ܡܚܬܝܬܘܟ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܐܚܢܢ ܒܥܘܚ ܐܝܒܢ. ܐܕܡܘܢ، ܒܣܡܐ ܠܘܟ. Muchas gracias. No, tengo aquí uno, me lo cojo, muchas gracias. Me entra un ataque ahí, Dios mío. ܐܚܘܢܐ ܐܕܡܘܢ، ܗܠ ܐܟܐ. ܐܘܦ ܐܚܘܢܢ ܒܪܘܡܬܢ ܐܕܡܘܢ ܓܒܪܝܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܡܝܪܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܘܒܦܪܝܫܘܬܐ ܐܝܬܠܗ، ܝܡܪܚ ܠܗ ܕܢܥܡܐ ܐܕܝ ܡܦܠܚ ܬܪܘܬ ܠܗ ܠܥܙܐ ܕܠܐ ܥܒܪ ܒܓܫܪܐ ܕܬܘܪܓܡܐ ܡܢ ܡܕܢܚܝܐ ܠܡܥܪܒܝܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܛܠܗ ܐܝܟ ܟܝܢܝܐ، ܐܝܟ ܕܝܘܚ. ܡܢ ܗܕܝ ܣܒܒ ܪܒܐ ܪܒܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܚ ܕܐܝܬ ܗܡܝܬ ܐܕܝ ܡܫܘܬܦܬ ܡܢܢ ܒܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕܬܐ ܡܚܬܝܬܢ̈ܐ ܕܘܡܝܐ ܕܫܘܫܛܐ ܕܚܕܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܕܟܠ ܥܕܢܐ ܟܐ ܒܡܚܙܝ ܕܠܫܢܐ ܕܝܢ ܠܫܢܐ ܚܝܐ ܝܠܗ، ܓܢܒܪܐ ܝܠܗ، ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܟܐ ܒܐܚܢܢ ܝܠܦܚ ܠܗ. ܡܢ ܗܕܝ ܣܒܒ ܪܒܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܢ ܕܐܬܐ ܠܘܟ ܡܫܘܬܦ ܠܘܟ ܐܟܐ ܡܢܢ، ܘܡܚܙܛܢܢ ܐܗܐ ܕܐܚܘܢܢ ܣܡܝܪ ܚܘܫܒܐ ܡܚܟܐ ܠܗ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ ܠܫܢܐ، ܐܝ ܚܒܪܐ ܛܒܐ. ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܬܝܢ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܕܡܘܢ ܓܒܪܝܠ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܡܚܪܐ ܡܝܟܢܝܟܝܐ ܝܘܢ. ܐܝܬܠܝ ܚܕܟܡܐ ܣܦܘܬܐ ܒܠܫܢܐ، ܡܚܒܢ ܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܐܝܬܠܝ ܚܕܟܡܐ ܗܕܟܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ ܩܪܝܢܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܐܠܗ، ܐܝܟ ܫܘܠܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܩܬܝ ܝܥܢܝ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܪܒܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܬܦܩܐ ܝܘܢ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܩܕܡܝܐ ܕܟܘܪܣܐ ܕܢܝܢܘܐ. ܘܡܢ ܩܕܡ ܫܪܢ ܐܝܬܠܝ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܪܒܬܐ ܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܣܠܡܢܟܐ ܠܪܥܝܘܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ ܕܢܝܢܘܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܣܒܪܐ ܕܐܗܐ ܟܘܪܣܐ ܒܬ ܗܘܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܡܘܩܡܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܐܝܬܠܢ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܡܢ ܡܠܦܢܐ ܛܪܩܐ ܡܝܩܪܐ ܐܦܪܝܡ ܝܠܕܐ ܐܘ ܝܠܕܙ. ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܘܟ ܝܠܕܐ، ܠܐ؟ ܠܐ، ܝܠܕܙ. ܝܥܢܝ ܝܠܕܙ ܠܐ، ܒܡܬܝ ܟܘܟܒܐ. ܠܐ. ܝܠܕܙ ܗܐ ܡܢ ܟܘܟܒܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܚܫܒ ܠܝ ܒܠ ܝܠܕܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ. ܠܐ، ܠܐ. ܘܡܢ ܡܝܩܪܐ ܝܠܕܙ، ܐܘܐ ܠܐ ܛܢܐ ܕܝܠܗ ܫܩܝܠܐ ܥܠ ܩܕܠܗ. ܗܠܒܬ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܕܟܠܢܬܢ ܕܟܠܚ ܥܡܗ ܦܠܚܚ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܘܗܡܫܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܠܐ ܕܗܘܐ ܦܘܠܚܢܐ ܣܝܥܬܢܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܒܬ ܡܫܪܢ، ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܚܫܠܚ ܛܘܟܢܐ ܝܢ ܬܘܠܕܬܐ. ܛܘܟܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܐܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܥܠ ܥܘܗܕܢܐ ܕܡܢܚܐ ܐܒܪܗܡ ܢܘܪܘ. ܒܠܟܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ ܘܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܕܥܝ ܠܗ. ܡܠܦܢܐ ܐܒܪܗܡ ܢܘܪܘ ܕܘܙܘܬܐ ܕܒܝܚܐ ܝܠܗ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܒܘܬ ܠܫܢܐ. ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܕܠܐ ܓܘܪܐ ܗܠ 60، 61 ܒܬܪ ܗܕܟ ܓܘܪܗ. ܟܠܗ ܚܝܘܬܗ ܕܒܝܚܐ ܗܘܐ ܩܐ ܠܫܢܐ، ܘܪܒܐ ܚܕܪ ܗܘܐ ܡܢ ܕܘܟܬܐ ܠܕܘܟܬܐ، ܓܘ ܡܬܘܬ̈ܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܡܕܝܢܬ̈ܐ، ܚܝܫܐ ܝܗܘܐ ܒܫܒܥܝ̈ܐ، ܚܝܫܐ ܝܗܘܐ ܠܛܗܪܢ، ܚܝܫܐ ܝܗܘܐ ܠܥܝܪܩ، ܚܝܫܐ ܝܗܘܐ ܠܬܘܪܟܝܐ. ܦܘܠܛܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܟܬܒܐ ܫܡܗ ܟܘܪܟܝ، ܝܢ ܟܪܟܐ ܕܝܠܝ، ܟܪܘܟܘ ܕܝܠܝ. ܡܟܬܘܒܐ ܝܠܗ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܓܡܝܥܐ ܝܠܗ ܟܬܒ̈ܐ ܘܡܓܠܝܬ̈ܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܒܝܬ ܐܪܟܐ ܓܘ ܚܠܒ ܓܘ ܚܝ ܣܘܪܝܢ، ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ. ܡܣܟܢܐ ܒܬܪ ܕܢܚܠܗ ܐܕܝܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܓܘ ܚܝ ܣܘܪܝܢ ܓܘ ܚܠܒ. ܘܐܗܘ ܝܗܘܐ ܫܒܒܝ، ܐܚܢܢ ܗܘܝܚ ܓܘ ܚܠܒ ܓܘ ܚܝ ܣܘܪܝܢ، ܫܒܒܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܡܠܦܢܐ ܐܒܪܗܡ ܢܘܪܘ، ܘܗܡܫܐ ܬܦܩܚ ܗܘܐ ܒܚܕܕܐ، ܘܗܡܫܐ ܥܒܝܕܐ ܝܗܘܐ ܦܘܝ ܥܒܕܐ ܚܕ ܕܘܪܬܐ ܩܐ ܠܫܢܐ، ܘܙܝܠܢ ܟܣܠܗ ܦܘ ܡܩܪܝܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܬܚܐ ܕܗܘ ܡܢܕܝ. ܐܢܐ ܫܩܝܠܢ ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܬܘܠܕܬܐ ܡܢ ܒܬܪ، ܝܥܢܝ ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܓܘܗ ܗܘ ܟܟܚܐ ܓܘܪܐ ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ ܒܝܗ ܡܠܦܢܐ ܐܒܪܗܡ ܢܘܪܘ، ܕܝܠܗ ܫܡܗ ܬܘܠܕܬܐ ܘܪ̈ܫܘܬܐ ܡܬܩܠܐ ܘܡܬܠܐ. ܐܝܐ ܨܘܪܬܐ ܕܟܬܒܐ ܝܠܗ ܕܝܬܘܢ ܒܚܙܝܐ، ܘܡܬܘܒܐ ܝܠܗ ܐܢ ܐܪܓܘܒܠܐ ܡܢ ܫܡܗ ܕܥܝܪܘܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܕܐܗܐ ܕܪܐ، ܡܢܚܐ ܚܣܝܐ ܬܐܘܡܐ ܥܒܕܘ، ܚܣܝܐ ܝܘܚܢܢ ܕܠܒܢܝ، ܚܣܝܐ ܐܘܓܝܢ ܡܢܐ، ܡܠܦܢܐ ܢܥܘܡ ܦܐܩ، ܡܠܦܢܐ ܡܢܕܪܫ ܐܒܬܝ ܕܐܡܪܝ ܠܗ ܓܒܪܝܠ ܩܪܕܚܝ ܘܩܫܝܫܐ ܝܘܣܦ ܩܠܝܬܐ. ܡܨܐ ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܐܝܐ، ܐܢܝ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܢܥܘܡ ܦܐܩ ܘܐܘܓܝܢ ܡܢܐ، ܓܒܪܝܠ ܩܪܕܚܝ، ܬܐܘܡܐ ܥܒܕܘ، ܕܐܢܝ ܪܒܐ ܦܠܚ ܠܗܘܢ ܒܐܘܐ ܕܪܐ ܐܚܪܝܐ، ܒܐܢܝ ܕܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܕܪܐ ܕ19 ܘ20، ܦܠܚ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܥܠ ܠܫܢܐ، ܘܝܕܥܝܬܘܢ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܦܘܠܛܐ ܠܟܣܝܩܘܢ̈ܐ، ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܦܠܚܐ، ܘܪܒܐ ܚܫܝܠܐ ܝܢܐ ܬܘܠܕܝܬ̈ܐ. ܡܚܘܝܢܐ، ܐܕܝܘܡ ܕܝܢ ܐܝܐ ܒܬ ܡܫܪܚ ܒܘܬ ܥܘܬܕܐ ܒܘܬ ܠܫܢܐ، ܘܦܣܘܥܝܬ̈ܐ ܕܡܘܬܒܬܐ ܕܛܘܟܢܐ، ܘܫܪܛܐ ܕܘܠܐ ܕܗܘܝ ܒܛܘܟܢܐ، ܘܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܚܫܠܬܐ ܕܛܘܟܢܐ، ܘܣܘܪܥܦܐ ܕܠܫܢܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܐܚܘܢܢ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܡܘܦܠܚ ܠܗ ܪܒܐ ܚܫܚܬ̈ܐ، ܪܒܐ ܬܘܟܢ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܚܕܬܐ ܝܗܘܐ ܠܟܠܢܬܢ، ܐܝܟ ܓܘܪܙܐ، ܨܦܝܦܐ، ܬܘܦܢܚܐ، ܙܥܘܦܐ، ܡܙܝܥܦܢܐ، ܡܙܝܥܢܐ ܕܝܘܩܕܢܐ ܓܘܝܐ، ܫܥܘܬܐ ܕܒܠܒܛܐ. ܐܢܝ ܘܬܘܢܝ ܠܗ ܗܘ ܕܐܟܝ ܒܓܢܗ ܫܩܠ ܠܗ ܡܢ ܓܙܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܓܙܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܕܝܠܗ ܡܠܝܐ ܡܢ ܐܠܦܝ̈ܐ ܕܚܒܪ̈ܐ. ܓܙܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܕܝܠܗ ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ ܕܝܗ ܦܝܫܐ ܚܡܝܪܐ ܝܠܗ، ܕܐܚܢܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܐܘܐ ܚܡܝܪܐ ܕܡܛܘܪܚ ܠܗ ܠܫܢܢ. ܡܨܝ ܠܗ ܕܫܩܠ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܘܚܒܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܕܚܫܐ ܠܚܫܚܬܐ ܚܕܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܘܩܪܐ ܝܠܗ، ܝܐ ܪܒ ܐܢܝ ܚܫܚܬܐ ܒܐܘܐ ܦܨܠܐ ܕܫܩܝܠܝ ܠܗ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܕܘܙ ܝܢ ܠܐ؟ ܗܘ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܥܒܕ ܠܗ ܕܡܨܐ ܗܘ ܥܒܕ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܚܫܒܢ ܐܕܝܐ ܒܗܡܙܡܚ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܘܠܐ ܕܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܩܐ ܚܫܠܬܐ ܕܗܕܟܐ ܬܘܚܢܐ. ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܐܡܚ ܕܐܟ ܐܡܪܚ ܪܒܐ ܚܒܪܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ إنه ܕܗܘܐ ܦܘܠܚܢܐ ܣܝܥܬܢܝܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܡܢ ܟܘܪܣܝܐ ܕܢܝܢܘܐ ܕܗܘܝܐ ܚܕܐ ܣܝܥܬܐ ܩܐ ܡܛܘܪܢܘܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܘܗܘܝܐ ܡܨܝܢܬܐ ܕܚܫܠܐ ܬܘܚܢܐ ܕܡܦܠܚܚ ܠܗܘܢ ܗܡܫܐ ܘܦܝܫܝ ܐܢܝ ܬܘܚܢܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ standard ܕܝܢ ܓܘ ܝܘܕܥܐ، ܓܘ ܝܘܠܦܢܐ، ܓܘ ܟܠ ܚܩܠܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ. ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܐܘܐ ܐܝܐ ܣܝܥܬܐ ܕܦܝܫܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܠܘܡܕܐ ܕܟܘܪܣܝܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܐܢ ܠܐ ܐܝܐ ܫܢܬܐ، ܫܢܬܐ ܕܐܬܝܐ، ܝܢ ܗܘܐ ܚܕ program ܚܕܬܐ. ܘܟܠ ܫܢܬܐ ܘܠܐ ܕܗܘܐ ܓܘ ܦܪܣܐ ܕܝܗܝ ܚܕܟܡܐ ܚܫܚܬܐ ܚܕܬܐ ܕܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ، ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܦܠܚܐ ܒܗܘ ܙܒܢܐ. ܒܬ ܡܕܟܪܚ ܚܕܟܡܐ ܒܬ ܕܝܗ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ. ܐܝܬܠܢ ܡܐܟ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܝܘܚ ܐܡܪܐ ܩܡ ܚܕܐ ܫܢܬܐ، ܒܐܝܐ ܫܢܬܐ ܕܥܒܪܗ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܘܐ ܟܘܪܗܢܐ ܕكورونا. ܓܘ ܕܐܘܐ ܡܬܚܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܚܫܚܬܐ ܡܘܦܠܚܝ ܠܢ، ܟܠ ܚܕ ܡܘܦܠܚܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܒܘܬ كورونا، ܒܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܚܕܟܡܐ ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܟܘܪܗܢܐ ܕكورونا، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ ܫܪܥܘܛܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ مثلا ܛܘܦܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܛܘܥܡܐ ܩܐ vaccine، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܫܘܛܥܡܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܐܝܐ keep distance، ܢܛܪ ܪܘܚܩܐ، ܘܪܒܐ ܚܒܪ̈ܐ. ܐܝܐ ܐܘܐ ܐܟܐ، ܝܥܢܝ ܐܟܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܩܢܘܢܝܬܐ، ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܪܫܡܝܬܐ ܓܘ ܚܫܠܬܐ ܕܗܕܟܐ ܬܘܚܢܐ. ܐܟܐ ܡܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܡܝܩܪܐ ܣܡܝܪ ܐܡܝܪܗ ܕܠܫܢܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܚܝܠܢܐ، ܐܝܬܠܗ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܠ̈ܐ، ܪܒܐ ܐܝܬܠܗ، ܝܥܢܝ ܚܒܪ̈ܐ. ܐܢ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܣܘܕܝܐ ܕܝܘܚ ܡܦܠܘܚܐ ܒܐܢܝ ܠܥܙ̈ܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܚܕ ܠܥܙܐ ܡܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܒܪ̈ܐ، ܩܘܡܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܠܫܢ̈ܐ، ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܠܥܙ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܠܥܙ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܬ. ܒܠ ܐܢ ܓܘ ܠܥܙܐ ܡܥܪܒܝܐ، ܓܘ ܠܥܙܐ ܡܕܢܚܝܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܠܥܙ̈ܐ ܕܐܡܝܪܝ ܠܢ. ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܪܫ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܣܦܪܝܐ، ܠܫܢܐ ܟܬܒܘܢܘܝܐ ܕܐܡܪܝ ܠܗ، ܝܢ ܕܥܕܬܐ، ܝܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܝܢ ܕܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܒܕܪ̈ܐ ܡܨܥܝ̈ܐ. ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܪܫ ܠܫܢܐ ܐܟܕܝܐ، ܕܝܢܐ ܐܕܝܐ ܡܘܫܟܚܐ ܘܦܘܫܩ ܠܗܘܢ. ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ ܡܠ̈ܐ ܕܡܨܚ ܐܚܢܢ ܚܫܠܚ ܡܢܝܗܝ ܚܒܪ̈ܐ. ܘܩܐ ܗܕܟ ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܫܢܢ ܘܠܐ ܕܢܛܪܚ ܠܗ، ܘܠܐ ܕܡܛܘܪܚ ܠܗ. ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܗ ܓܘ ܚܘܬܡܐ ܡܝܩܪܐ ܓܦܪܝ ܚܢ، ܝܪܬܘܬܢ ܝܠܗ ܓܘ ܦܘܡܢ. ܐܚܢܢ ܐܘܡܬܢܝܘܬܢ ܝܠܗ ܓܘ ܦܘܡܢ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܠܐ ܚܘܡܝ ܠܢ، ܐܢ ܢܦܠ ܠܗ ܠܫܢܐ ܡܢ ܦܘܡܢ، ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܒܢܘܢ̈ܢ، ܐܘܪܚܢ ܒܐܙܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܫܪܬܐ، ܩܐ ܬܠܩܬܐ. ܐܝܐ ܘܠܐ ܐܚܢܢ ܡܛܘܪܚ ܠܗ ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܟܡܐ ܕܡܨܚ. ܐܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܐܘܬܕܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܛܘܚܢܐ؟ ܛܘܚܢܐ ܝܠܗ ܝܢ ܬܘܠܕܬܐ، ܝܠܗ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܣܘܟܠܐ ܘܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ. ܣܘܟܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܝܢ ܪܢܝܐ ܗܘܢܝܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܒܥܠܡܐ ܒܪܝܐ ܝܢ ܒܥܠܡܐ ܓܘܝܐ، ܐܝܟ ܪܚܫܐ ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܚܙܚ ܠܗ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܘܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܗܘ ܝܠܗ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ ܐܬܘܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܥܒܕܐ ܚܕ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܕܝܠܗ ܒܚܒܫܐ ܓܘ ܟܬܒ̈ܐ، ܓܘ ܠܟܣܝܩܘܢ̈ܐ، ܕܝܘܚ ܐܚܢܢ ܒܝܗܒܐ ܐܘܐ ܩܠܐ ܐܠܝܗܝ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ. ܐܝܓܗ ܐܕܝܐ ܒܐܬܚ ܕܐܡܪܚ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܝܠܗ ܐܝܬ ܡܢܗ ܬܘܚܡܐ ܕܐܡܪܚ، ܐܝܬ ܡܠܬܐ ܘܐܝܬ ܛܘܚܢܐ ܘܐܝܬ ܡܠܬܐ ܠܟܣܝܩܘܢܝܬܐ. ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܒܝܠ ܕܐܢܝ؟ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܠܬܐ، ܐܕܝܐ ܐܡܪܚ ܠܒܐ ܚܕ ܗܕܡܐ ܝܠܗ ܕܦܓܪܐ. ܝܢ ܐܡܪܚ ܠܝܬ ܠܝ ܠܒܐ ܕܦܠܚܢ. ܐܟܐ ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܒܘܬ ܚܒܪܐ ܕܠܒܐ، ܥܕܢܐ ܕܐܡܪܐ ܠܒܐ ܚܕ ܗܕܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܦܓܪܐ، ܠܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘܫܡܢܝܐ ܠܐܟܐ. ܘܥܕܢܐ ܕܝܢ ܐܡܪܐ ܠܝܬ ܠܝ ܠܒܐ ܕܦܠܚܢ، ܐܟܐ ܠܒܐ ܡܥܢܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܘܟܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܟܐ ܒܥܒܪܐ ܝܘܚ ܥܕܢܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܒܝܗܒܐ ܬܪܝ ܣܘܟܠ̈ܐ ܝܢ ܬܠܬܐ ܣܘܟܠ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܢܦܝܠܐ ܓܘ ܦܬܓܡܐ، ܐܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܐܝܐ ܐܝܟ ܡܠܬܐ ܝܕܥܬܐ. ܕܒܬܪ ܡܢܗ، ܐܕܝܐ ܛܘܚܢܐ، ܛܘܚܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܛܘܚܢܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܩܪܝܚܐ، ܘܗܘܐ ܝܗܒܠ ܚܕ ܣܘܟܠܐ، ܚܕ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܩܐ ܚܕ ܣܘܟܠܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܕܫܩܠ ܬܪܝ ܣܘܟܠ̈ܐ. ܩܕ ܠܐ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܥܕܢܐ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ، ܡܘܝܐ ܚܕ ܛܘܦܣܐ، ܣܦܪ ܝܘܡܐ. ܣܦܪ ܝܘܡܐ، ܥܕܢܐ ܕܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܣܦܪ ܝܘܡܐ، ܟܠܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܝܠܗ ܐܝܐ ܡܓܠܬܐ ܕܦܠܛܐ ܝܘܡܐܝܬ. ܠܝܬ ܠܗ ܚܕ ܣܘܟܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܕܣܦܪ ܝܘܡܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܫܝܠܐ ܒܐܢܝ، ܒܐܘܐ ܕܪܐ ܐܚܪܝܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܝܗܘܐ ܦܠܝܛܐ ܣܦܪ ܝܘܡܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܒܪܐ ܥܬܝܩܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܩܐ ܚܫܠܬܐ ܕܐܘܐ ܚܒܪܐ ܒܬ ܐܬܚ ܐܠܗ. ܚܒܪܐ ܝܢ ܡܠܬܐ ܠܟܣܝܩܘܢܝܬܐ. ܐܕܝܐ ܕܐܡܪܚ ܒܪܝܟܐ ܫܡܐ ܩܢܘܡܝܐ ܝܠܗ. ܘܐܡܪܚ ܒܪܝܟܐ ܡܢܕܪܫ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܢܝܐ ܣܘܟܠܐ ܡܢ ܒܪܟ، ܒܪܝܟ. ܠܐܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ إنه ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܫܡܐ ܒܪܝܟܐ، ܕܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܢܝܐ ܒܣܘܟܠܐ ܕܝܗ إنه ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܒܪܝܟܐ. ممكن ܗܘܐ ܐܣܘܛܐ ܘܐܝܢܐ ܫܡܐ ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ. ܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܝܠܗ ܒܪܝܟܐ. ܐܝܢܐ ܥܕܢܐ ܕܐܡܪܚ ܚܒܪܐ، ܐܝܓܗ ܗܕܟܐ ܓܘ ܠܟܣܝܩܘܢ̈ܐ، ممكن ܗܘܐ ܡܘܕܟܪܐ ܚܒܪܐ ܒܪܝܟܐ ܐܬܐ ܒܡܥܢܝܐ ܒܣܘܟܠܐ ܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܐܬܐ ܒܣܘܟܠܐ ܕܒܪܝܟܐ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܒܪܝܟ. ܒܬ ܐܬܐ ܒܣܘܟܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܘممكن ܝܠܗ ܓܘ ܠܟܣܝܩܘܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܩܐ ܚܕ ܚܒܪܐ ܚܙܚ ܠܗ ܪܒܐ ܣܘܟܠ̈ܐ. ܘܝܢ ܐܟܐ ܗܘܠܗ ܡܦܘܫܩܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ، ܓܘ ܚܕ ܠܟܣܝܩܘܢ ܐܚܪܢܐ ܗܘܐ ܒܚܕ ܡܥܢܝܐ ܐܚܪܢܐ ܐܘ ܒܣܘܟܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܕܡܠܬܐ ܕܗܘܝܐ ܠܟܣܝܩܘܢܝܬܐ. ܐܚܢܢ ܥܕܢܐ ܒܥܝܚ ܚܫܠܚ ܛܘܚܢܐ، ܘܠܐ ܕܗܘܐ ܚܕ ܣܘܟܠܐ، ܚܕ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܩܐ ܚܕ ܣܘܟܠܐ. ܦܣܘܥܐ ܝܢ ܗܠܟܐ ܕܡܬܒܬܐ ܕܬܘܠܕܬܐ ܝܢ ܛܘܚܢܐ. ܦܣܘܥܐ ܩܕܡܝܐ، ܘܠܐ ܕܗܘܝ ܣܘܟܠ̈ܐ ܡܛܘܟܣ̈ܐ ܓܘ ܗܘܪܦܐ، ܗܘܪܦܐ groups ܝܠܗ ܝܥܢܝ. ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪ̈ܐ ܡܠܚܡ̈ܐ ܥܡ ܚܕܕܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܢ ܐܡܪܚ ܐܝܐ ܡܕܪܫܬܐ، ܡܕܪܫܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܣܗܡ̈ܐ، ܫܪܘܝܬܐ، ܡܨܥܝܬܐ، ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܟܠܢܝܬܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܕ ܗܘܪܦܐ ܕܝܘܠܦܢܐ. ܗܘܐ ܟܠ ܡܥܢܝܐ، ܥܕܢܐ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܫܪܘܝܬܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܩܐ ܡܫܪܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܕܡܕܪܣܐ. ܡܨܥܝܬܐ ܝܢ ܬܢܝܢܝܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܐܡܪܝ ܠܗ المتوسطة. ܘܒܝܬ ܨܘܒܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܝܠܗ ܝܥܢܝ university. ܓܪܓ ܗܘܝ ܓܘ ܕܐܘܐ group. ܡܢܕܪܫ ܐܝܟ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬܠܢ ܐܢܝ ܡܓܠܝܬ̈ܐ، group ܝܢܐ ܓܘ ܚܕ ܗܘܪܦܐ ܝܢܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܡܓܠܬܐ ܐܝ ܣܦܪ ܝܘܡܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܣܦܪ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܡܓܠܬܐ ܕܦܠܛܐ ܝܘܡܐܝܬ. ܣܦܪ ܫܒܬܐ، ܣܦܪ ܝܪܚܐ، ܣܦܪ ܫܘܚܠܦܐ، ܐܩܡܐ ܝܥܢܝ، ܣܦܪ ܫܢܬܐ، ܐܝ ܐܡܪܚ ܡܢܕܪܫ ܣܦܪ ܛܒ̈ܐ ܝܢ ܣܦܪ ܡܠ̈ܐ. ܐܢܝ ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܐܘܐ group ܥܕܢܐ ܕܡܬܚ ܠܗ ܛܘܚܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܗܘܪܦܐ، ܒܘܫ ܡܨܚ ܦܪܡܚ ܠܗܘܢ ܘܝܕܥܚ ܐܝܬ ܐܣܘܪܐ ܒܝܠܝܗܝ، ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܒܝܠ ܣܦܪ ܝܘܡܐ ܘܣܦܪ ܫܒܬܐ، ܐܝܬ ܐܣܘܪܐ ܒܝܠܝܗܝ. ܬܪܘܢܬܝܗܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܡܢ ܣܦܪܐ ܟܬܝܒܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܐ ܝܠܗ ܫܢܬܝܬܐ، ܐܝ ܫܒܬܝܬܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܝܘܡܝܬܐ. ܦܣܘܥܐ، ܡܢܕܪܫ ܦܣܘܥܐ ܘܠܐ ܕܡܣܬܟܠܚ ܠܣܘܟܠܐ ܕܛܘܚܢܐ ܡܘܚܫܚܐ ܡܢ ܟܠܗ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܘܚܨܠܬ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܘܠܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܕܐܣܘܪܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܐܚܘܢܢ ܣܡܝܪ ܡܘܚܫܚ ܠܗ، ܡܘܦܪܡ ܠܗ ܕܐܬܝ ܡܢܕܪܫ ܟܘܫܐ ܡܐܝܟܐ ܩܡ ܡܝܬܝ ܠܗ. ܡܘܝܐ ܠܗ ܚܒܪܐ ܕܟܘܫܐ ܡܢ ܕܗܘ ܬܢܘܪܐ ܕܝܗܘܐ ܡܘܦܠܚܐ، ܡܢ ܕܗܘ ܨܠܡܐ، ܡܢ ܕܗܝ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܗ، ܫܩܝܠܐ ܠܗ ܡܢ ܬܡܐ، ܡܘܦܠܚܐ ܠܗ. ܘܡܓܘܒܝ ܠܗ ܡܢܝ ܚܒܪ̈ܐ، ܡܢ ܕܐܘܐ ܡܢܕܝ، ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܡܘܬܒ ܠܗ ܕܗܘܐ ܒܘܫ ܠܚܝܡܐ ܐܠܗ. ܡܘܕܝ ܐܚܪܢܐ؟ ܦܣܘܥܐ ܬܪܝܢܐ، ܡܚܫܚܬܐ ܕܛܘܚܢܐ ܠܚܝܡܐ. ܒܬܪ ܕܝܘܚ ܦܪܡܘܝܐ، ܥܕܢܐ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܒܥܝܚ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܚܕ ܣܘܟܠܐ ܐܝܬܠܢ، ܒܥܝܚ ܡܕܥܚ ܠܗ، ܐܝܓܗ ܐܚܢܢ ܒܬܪ ܕܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܣܘܟܠܐ ܕܝܗ، 100 ܓܘ 100 ܘܡܘܕܝ ܝܢܐ ܟܠܗ ܓܒܢ̈ܐ، ܐܝܓܗ ܐܚܢܢ ܒܐܙܠܚ ܚܕܪܚ ܒܬܪ ܕܗܘ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܒܘܫ ܠܚܝܡܐ ܩܬܗ. ܘܐܘܐ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܐܝܬܠܗ ܙܐ ܐܘܪܚܐ ܕܣܘܪܥܦܐ ܩܕ ܦܐܫ ܚܫܝܠܐ ܗܘ ܪܡܙܐ، ܗܘ ܬܘܟܢܐ ܝܥܢܝ ܒܝܗ. ܡܐܟ ܕܐܡܝܪ ܗܘܐ ܠܢ ܗܝܓܗ ܕܡܓܠܝܬ̈ܐ، ܕܝܗܘܐ ܒܐܡܪܐ ܣܦܪ ܝܘܡܐ ܣܦܪ ܛܒܐ، ܐܚܢܢ ܓܘܓ ܠܢ ܒܚܕ ܐܘܪܚܐ ܡܢ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܚܫܠܬܐ ܕܬܘܟܢܐ. ܫܪܛ ܕܗܘܐ ܠܗ ܕܗܘܝ ܓܘ ܬܘܟܢܐ. ܥܕܢܐ ܕܡܬܚ ܠܗ ܐܝܓܗ ܐܚܢܢ ܐܘܐ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ ܕܗܘܝ ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܗܘܐ دقيقة، ܗܘܐ ܩܪܝܚܐ، ܗܘܐ ܨܦܝܐ ܩܬܢ ܦܪܡܚ ܠܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܗܘܐ ܓܕܝܡܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܡܬܐ ܕܡܬܚ ܚܕ ܬܘܟܢܐ ܕܗܘܐ ܝܪܝܟܐ، ܝܥܢܝ ܩܪܝܬܐ، ܝܢ ܗܘܝܐ ܙܚܡܬ، ܩܢܬܐ ܫܡܝܥܬܐ ܕܗܘܝܐ ܙܚܡܬ، ܐܘܦ ܩܐ ܪܬܡܐ ܕܗܘܐ ܝܩܘܪܐ. ܡܫܪܐ، ܐܝܓܗ ܐܚܢܢ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܡܫܪܐ ܡܢ ܣܘܟܠܐ، ܐܝܟܐ، ܘܡܢ ܬܘܚܡܐ ܩܐ ܕܗܘ ܣܘܟܠܐ، ܘܒܬܪ ܟܢ ܡܛܚ ܫܩܠܚ ܠܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ. ܘܟܠ ܚܕ ܣܘܟܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܬܘܟܢܐ ܠܚܘܕܗ. ܠܐ ܗܘܝ ܒܘܠܒܠܐ ܓܘ ܦܪܡܝܬܐ ܓܘ ܣܘܟܠܐ. ܡܢܕܪܫ ܕܐܡܪܚ ܦܐܫ ܦܪܝܣܐ ܡܢ ܒܬܪ ܐܘܐ ܬܘܟܢܐ ܦܠܝܛܐ ܦܐܫ ܡܘܚܫܚܐ ܘܚܫܝܠܐ، ܓܪܓ ܦܐܫ ܦܪܝܣܐ ܩܐ ܝܨܘܦܬܢ̈ܐ ܕܚܙܝ ܠܗ ܡܬܝ ܐܠܗ comment، ܡܬܝ ܐܠܗ ܥܩܒܝܬܐ ܕܚܙܝ ܐܘܐ ܒܠܚܡܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܠܚܡܐ، ܐܝܟ ܬܘܪܨ ܡܡܠܠܐ ܒܠܚܡܐ ܝܠܗ، ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܒܢ̈ܐ ܕܪܬܡܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܣܘܪ̈ܐ ܥܡ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܘܫܪܟܐ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܦܝܫܐ ܩܒܠܬܐ ܕܐܗܐ ܬܘܟܢܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܥܡܐ. ܐܢ ܥܡܐ ܙܐ، ܐܚܢܢ ܐܡܝܪܢ ܚܕ ܚܒܪܐ ܘܡܨܠܝ ܠܢ، ممكن ܥܡܐ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ، ܩܐ ܪܒܐ ܣܒܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܥܢܝ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬ ܪܒܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ تليفون ܟܐ ܐܡܪܝ هاتف. ܐܝܢܐ ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ هاتف ܘܡܨܠܝ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܦܠܚܝ هاتف. ܗܪ ܗܘܢ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ تليفون. ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ تليفون ܫܘܦܐ ܕܐܘܐ ܚܒܪܐ. ܥܡܐ ممكن ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ ܐܘܐ ܬܘܟܢܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ. ܐܘܦ ܐܝܐ ܐܝܬܠܗ ܓܪܐ ܕܝܗ. ܓܘ ܚܫܠܬܐ ܕܬܘܟܢܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܕܗܘܐ ܠܡܦܠܚܬܐ، ܡܐܝܟܐ ܡܝܬܚ ܠܗ ܐܘܐ ܪܡܙܐ ܠܫܢܝܐ ܕܝܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܗܘܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܫܩܠܚ ܠܗ ܡܢ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܘܒܬܪ ܗܕܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܝܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܡܝܐ ܕܝܠܗ، ممكن ܕܪܝ ܚܕ ܠܫܢܐ ܐܟܕܝܐ ܒܘܫ ܥܬܝܩܐ. ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܨܚ ܐܚܢܢ ܒܕܪܝ ܚܕ ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܚܫܝܠܐ ܗܕܟܐ ܚܒܪ ܕܝܗ. ܕܪܬܐ ܕܐܩܪܐ ܠܫܢܐ ܐܟܕܝܐ ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ، ܐܝܡܢ ܕܠܐ ܡܒܝܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܝܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܡܢܕܪܫ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܢ ܐܘܦ ܣܘܕܝܐ. ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܚܫܠܬܐ ܕܬܘܟܢܐ. ܡܢ ܣܪܥܦܐ ܕܠܫܢܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܚܙܚ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܚܕ ܒܝܬ ܡܨܝܢܘܬܐ ܚܝܠܢܬܐ ܕܬܘܪܨ ܡܡܠܠܐ ܓܘ ܣܪܥܦܐ ܕܚܒܪܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܟܐ، ܥܒܕ. ܥܒܕ ܝܥܢܝ ܗܠܒܬ ܠܚܡܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܐܡܪܝ ܠܗ. ܥܒܕ، ܥܒܕܐ، ܡܬܥܒܕܢܘܬܐ، ܬܥܒܕܬܐ، ܥܘܒܕܐ، ܫܘܥܒܕܐ، ܥܒܘܕܘܬܐ، ܥܒܘܕܝܐ، ܥܒܘܕܘܬܐ، ܥܒܕܝܐ، ܡܬܥܒܕܢܘܬܐ، ܡܥܒܕܐ، ܡܥܒܕܘܬܐ، ܥܒܝܕܐ، ܥܒܕܢܐ، ܡܥܒܕܬܐ، ܡܫܥܒܕܢܐ، ܡܫܥܒܕܢܘܬܐ، ܥܒܕܢܝܐ، ܥܒܕܢܘܬܐ، ܥܒܕܝܐ ܘܫܪܟܐ. ܪܒܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܥܒܕܐ، ܟܠ ܐܢܝ ܡܨܚ ܚܫܠܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܡܦܠܚܚ ܠܗܘܢ ܐܢܝ، ܕܗܘܝ ܠܚܝܡܐ ܩܐ ܕܗܘ ܣܘܟܠܐ ܕܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܐܡܪܚ ܠܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܢ ܪܕܐ ܪܕܝܐ، ܐܡܝܪܗ ܪܕܝܬܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܝܪ ܗܘܐ ܠܗ ܐܘܦ ܪܘܕܝܐ ܝܢ ܪܕܝܬܐ ܩܐ current، ܡܝܩܪܐ ܣܡܝܪ، ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܪܕܐ، ܦܘܠܛ ܠܗ ܪܕܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܐܚܘܢܐ ܣܡܝܪ؟ ܝܥܢܝ current. ܗܐ، ܡܪܕܝܬܐ. ܡܪܕܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܥܒܕܬܐ. ܫܩܝܠܐ ܠܗ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܪܕܐ ܡܬܐ ܠܗ ܠcurrent ܩܐ ܛܘܦܣܐ. ܡܢ ܫܡܐ ܚܫܘܫܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܦܩܢܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܦܩܢܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܩܪܢܐ ܩܐ refrigerator، براد، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܣܩܢܐ ܩܐ lift، ܩܐ ascenseur، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܚܕܘܪܐ ܩܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܝܢ، ܝܥܢܝ environment، بيئة، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܫܪܝܐ ܕܘܟܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܚܫܠܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܒܐܝܐ ܐܘܪܚܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢ ܫܡܐ ܣܘܥܪܢܝܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܛܘܟܣܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܛܟܣܬܐ، ܣܪܛܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܚܫܚ ܡܢܗ ܣܘܪܣܛܐ، ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܐ. ܣܘܪܣܛܐ ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ planning، تخطيط. ܡܢܕܪܫ ܐܝܬܠܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ، ܒܕܘܐ ܠܗ ܓܘ ܕܐܢܝ، ܡܙܝܕܬܐ ܕܬܘ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܝܬܠܢ ܡܢ ܐܒܗ̈ܢ ܡܘܦܠܚܐ ܝܢܐ. ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܬܚܘܝܬܐ، ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܬܪܒܝܬܐ، ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܢܝܫܐ ܕܟܘܪܣܝܐ ܕܢܝܢܘܐ ܬܪܒܝܬܐ، ܡܢ ܪܒܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܪܥܝܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܫܥܝܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܠܡܝܕܐ. ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܟܠܗ ܐܝܬܠܗ ܥܩܪܐ. ܡܙܝܕܝ ܚܕ، ܥܒܝܕܚ ܫܘܪܥܦܐ ܐܠܗ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܠܡܝܕܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢܢ ܬܫܥܝܬܐ. ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܚܫܠܚ ܚܒܪ̈ܢܐ ܚܕܬܐ ܗܪ ܒܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܕܝܢܐ ܓܘܝܕܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܚ ܬܦܪܝܬܐ، production، إنتاج. ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܗܝܓܗ ܠܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܒܐܘܐ ܡܥܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܒܪܐ ܕܬܦܪܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܡܐܟ ܕܝܗܘܐ ܡܠܦܢܐ ܡܢܚܐ ܐܒܪܗܡ ܢܘܪܘ، ܡܚܫܘܚܐ ܝܗܘܐ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܢܐ ܫܩܝܠܝܗܝ ܡܢ ܡܚܫܚܝܬ̈ܐ ܕܡܠܦܢܐ ܐܒܪܗܡ ܢܘܪܘ ܕܝܗܘܐ ܥܒܝܕܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܬܦܪܝܬܐ، إنتاج، ܬܥܒܪܬܐ، ܬܥܘܕܬܐ، ܗܢܐ operation. ܡܢ ܥܒܕܐ، ܥܒܕܐ، ܬܥܘܕܬܐ، ܬܪܡܝܬܐ، مشروع، project، ܬܟܪܙܬܐ، ܝܢ ܚܘܪܙܐ ܬܟܪܙܬܐ، program، ܬܟܠܝܬܐ، إضراب، ܬܓܠܝܬܐ، مظاهرة، ܬܫܕܪܬܐ، ܡܫܕܪܘܬܐ، بعثة، ܫܘܕܥܬܐ، ܠܐ، ܬܘܕܥܬܐ ܡܢ ܝܘܕܥܐ، تعرفة، تعرفة، ܬܡܪܝܢܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܘܟܝ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܨܚ ܡܢܕܪܫ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܬܘܬ̈ܐ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܕܬܥܘܕܬܐ ܘܕܐܢܐ، ܡܨܚ ܚܫܠܚ ܣܘܪܥܦܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢܝܗܝ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܬܫܠܝ. ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܬܫܠܝܬܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܬܫܠܝ. ܝܥܢܝ ܥܒܕ ܠܗ، ܡܟܠܐ ܠܗ، ܥܒܕ ܠܗ ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ ܫܝܢܘܬܐ. ܡܝܬ ܠܗ ܡܢ ܬܫܠܝܬܐ، ܬܪܡܝ. ܝܥܢܝ ܥܒܕ ܠܗ ܬܪܡܝܬܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܬܓܠܝ، ܝܥܢܝ ܦܠܛ ܠܗ ܬܓܠܝܬܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܬܓܠܝܢܐ، ܡܬܚܪܙܢܐ، ܡܬܚܪܙ. ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܡܨܚ ܡܢܕܪܫ ܚܫܠܚ ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܐܘܪܚܐ ܕܡܙܝܕܬܐ ܕܫܝܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܥܡܪ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܫܘܥܡܪܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܫܘܥܒܕܐ، ܘܚܪܬܐ، ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܡܢܕܪܫ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܥܒܕܚ ܩܠܘܠܘܬܐ ܕܪܬܡܐ، ܠܫܡܥܐ ܘܦܫܝܩܘܬܐ ܕܪܬܡܐ، ܗܘܐ ܩܠܘܠܐ ܩܐ ܪܬܡܐ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܢ ܘܦܫܝܩܐ ܩܐ ܪܬܡܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܐܣܝܝܐ، ܐܡܪܚ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܡܪܚ ܐܣܝܘܬܢܝܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܣܝܝܐ. ܚܒܪܐ ܕܐܡܝܪܢ ܡܩܪܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܩܪܪܢܐ، ܝܢ ܙܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܙܘܝܬܢܝܐ، ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܙܘܝܐ، ܙܘܝܝܐ. ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܝܬܒ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܚܫܠܚ ܫܘܬܒ، ܝܥܢܝ ܦܠܛ تقاعد، pension. ܡܫܘܬܒܐ متقاعد، ܡܫܘܬܒܢܐ، ܡܫܘܬܒܐ، ܝܥܢܝ تقاعد. ܘܗܕܟܐ ܘܫܪܟܐ ܕܚܒܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ ܕܝܢܐ ܡܘܦܠܚܐ ܐܒܗ̈ܢ، ܡܙܝܕܬܐ ܕܠܡܕ ܘܪܝܫ ܐܠܦ ܘܢܘܢ ܐܠܦ ܘܬܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܐܝܬ ܘܠܝܬ. ܐܝܬ ܘܠܝܬ ܝܠܗ ܡܢ ܠܐ، ܡܢ ܐܝܬ، ܘܠܝܬ ܝܠܗ ܡܢ ܠܐ ܐܝܬ. ܡܢ ܗܕܟ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܚܕܬܐ ܡܢ ܠܘܣܪ، ܡܢ ܣܪܐ ܠܐ ܐܣܪ، ܕܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܠܘܣܪ. ܐܘܡܬܢܝܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܘܡܬܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܠܘܡܬܢܝܐ. ܡܢ ܠܥܡܪ ܡܨܚ ܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ ܠܥܡܪ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܡܢ ܠܐ ܥܡܪ. ܠܙܝܢ ܡܢ ܙܝܢܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܕܝܚ ܫܩܝܠܗ ܡܢ ܠܐ ܙܝܢ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܙܝܢ. ܘܫܪܟܐ ܕܚܒܪ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܗܕܟܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܡܢܪܐ ܡܢ ܐܡܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܓܠܝܘܢܪܐ ܡܢ ܓܠܝܘܢܐ، journalist ܝܥܢܝ، ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܪܫ ܡܬܚܢܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܡܬܪܣܩܢܐ ܡܢ ܡܬܒܬܐ ܕܝܘܕ، ܐܝܬܠܢ ܡܢ ܘܘ ܬܘ ܐܠܦ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܘܫܪܟܐ ܕܚܒܪ̈ܐ ܡܨܚ ܡܬܚ ܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܡܦܠܚܬܐ ܡܠܝܘܙܝܢܐ ܣܒܒ ܥܕܢܐ ܚܕܟܡܐ ܗܢܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ، ܒܥܝܚ ܡܠܝܙܚ. ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܪܫ ܐܘܪܚܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܕܝܗܘܐ ܡܦܠܚܗ، ܡܬܝܗܘܐ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܟܠܣܝܟܝ̈ܐ ܐܝܟ ܪܝܫ ܘܒܪ ܘܒܝܬ ܘܒܝܢܝ ܘܡܠܠܘܬ ܘܣܓܝ ܘܣܓܝ ܘܚܕܢܝ ܘܒܥܝܠ ܘܣܦܪ ܘܫܪܟܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܪ ܗܘܐ ܠܢ ܩܡ، ܡܐܟ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܪܒ ܚܝܠܐ، ܪܫ ܚܝܠܐ، ܒܪܙܐ، ܣܓܝ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܒܝܬ ܛܘܣܐ، ܬܢܝ ܪ̈ܫܢܐ، ܚܕܢܝ ܟܝܢܐ، ܬܠܝܬܝ ܐܠܥܐ، ܒܥܠܕܪܐ، ܣܦܪ ܚܝ̈ܐ، ܣܦܪ ܙܒܢܐ، ܣܓܝ ܙܘܘܓܐ، ܬܢܝ ܠܫܢܐ، ܝܥܢܝ ܬܪܝ ܠܫܢ̈ܐ ܐܝܬܠܗ، ܦܠܓܘ ܝܪܚܐ، ܝܬܝ ܬܫܡܫܬܐ، ܝܥܢܝ خدمة ذاتية، serve yourself، ܝܬܝ ܙܘܥܐ، ܚܠܦ ܪܫܐ، ܚܠܦ ܡܕܒܪܢܐ ܘܫܪܟܐ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܒܐܝܐ ܐܘܪܚܐ. ܐܝܬ ܡܦܫܛܬܐ ܕܡܠ̈ܐ ܡܪܘܟܒ̈ܐ، ܥܒܕܚ ܓܠܦܚ ܠܗܘܢ. ܝܥܢܝ ܚܒܪܐ ܫܩܠܚ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܚܒܪܐ ܘܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܚܒܪܐ ܘܡܙܘܓܚ ܠܗܘܢ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܗܫܐ، ܝܠܗ ܡܢ ܗܐ ܫܥܬܐ، ܦܝܫܠܗ ܗܫܐ. ܡܢ ܡܢܫܠܬܢܝ ܕܐܡܪܚ، ܝܢ ܡܢ ܡܫܠܝ، ܝܠܗ ܡܢ ܫܠܝܐ. ܡܚܕܐ، ܡܚܕܘ ܕܐܡܪܝ ܠܗ، ܝܢ ܡܢ ܚܕܠܐ ܗܝܬܐ. ܠܚܘܬ، ܠܚܕ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢܕܪܫ، ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܗܡܫܐ، ܝܠܗ ܡܢ ܪܫ، ܡܢ ܕܪܫ، من البداية ܕܐܡܪܝ ܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܡܒܪܝܬܐ ܕܡܠ̈ܐ ܡܪܘܟܒ̈ܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܕܩܪܥܝܡܐ. ܕܩܪܥܝܡܐ ܝܢ ܕܩܪܥܝܒܐ، ܕܝܠܗ ناطحة سحاب. ܡܨܚ ܐܡܪܚ معبر ܬܚܘܡܐ ܩܐ passport، ܕܐܡܪܚ ܠܗ معبر ܬܚܘܡܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܛܥܢ ܡܠܬܐ ܩܐ ناطق رسمي ܝܥܢܝ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܦܪܣ، ܕܐܡܝܪܢ ܦܪܣ ܩܠܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܬܠܚ ܓܠܝܕܐ، كاسحة جليد، ܕܡܦܫܪܐ ܓܠܝܕܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܬܠܚ ܓܠܝܕܐ. ܐܝܬܠܢ ܣܘܪܥܐ ܒܡܠܬܐ ܡܢ ܫܡܐ ܐܛܝܡܐ. ܫܡܐ ܐܛܝܡܐ ܕܝܠܗ جامد، ܡܨܚ ܡܓܘܓܚ ܠܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܪܥܐ. ܐܪܥܐ ܠܝܬ ܠܗ ܣܘܪܥܦܐ. ܐܝܢܐ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܡܐܟ ܕܝܢ ܥܒܝܕܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܣܝܐ، ܕܐܡܪܝ land، landing. ܥܕܢܐ ܕܐܡܪܚ ܐܦ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܕܐܡܪܚ ܐܪܥܝ. ܐܪܥܝ ܝܠܗ. ܡܢ ܗܘܢܐ، ܡܢܕܪܫ ܡܨܚ، ܠܝܬ ܠܗ ܣܘܪܥܦܐ ܒܣ ܕܐܡܪܚ ܗܘܢܢ، ܝܢ ܗܘܢܝ. ܡܢ ܣܘܦܐ، ܡܪܙܐ، ܚܕ ܓܒܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܣܘܦܢ، تطرف ܝܥܢܝ، ܐܝܬܠܢ ܡܢ ܙܒܢܐ، ܙܒܢܢ، ܙܒܢܝ ܝܢ ܙܒܢܢ، ܝܥܢܝ ܡܬܘ ܥܕܢܐ ܩܐ ܗܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܡܢ ܡܙܒܢܢܬܐ ܡܢܕܪܫ، مزامنة، synchronization ܡܐܟ ܕܐܡܪܝ. ܡܢ ܐܝܟܐ، ܐܝܟܢܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢ ܐܝܟܢܬܐ، ܬܝܟܢܢܬܐ، تكييف، ܝܥܢܝ condition، ܡܝܟܢܢܐ، air condition ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܝܠܗ ܐܛܝܡܐ. ܚܫܠܬܐ ܕܡܠܬܐ ܡܢ ܫܘܡܗ̈ܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܢܘܟܪܝܐ، ܡܢܕܪܫ ܠܝܬ ܠܗ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܢܘܟܪܢ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܢܘܟܪܝܐ ܝܥܢܝ. ܒܝܬܝܐ، بيتي. ܒܠܚܘܕ، ܒܠܚܕ، ܒܠܚܕ ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܓܘ ܕܐܝܐ ܕܐܡܪܚ عزل. ܝܢ ܗܘܐ ܚܕ ܠܚܘܕܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܕܚܒܛ ܒܗܘ ܐܚܪܢܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܥܕܢܐ ܕكورونا. ܡܨܝܬ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܠܚܕ ܒܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܠܚܕ ܓܢܘܟ ܒܝܬܐ. ܫܘܡܗܐ، ܡܢ ܫܘܡܗ̈ܐ ܡܢ السارق ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܡܢ ܗܫܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܗܫܝܐ، ܝܥܢܝ الأمور الحالية ܕܝܢܐ ܒܪܝܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢ قائم، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܩܝܡܢܝܐ. ܘܩܝܡܢܝܐ ܘܫܪܟܐ. ܘܝܗܒܬܐ ܕܣܘܟܠܐ ܚܕܬܐ ܥܠ ܒܢܝܬ ܩܠܐ ܥܬܝܩܝܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܪܡܠܐ، ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܟܝܣܬܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܐܕܝܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܬܪܡܠܐ ܕܐܝܕܐ ܕܝܠܗ ܟܢܬܐ، ܝܢ ܨܡܕܐ ܡܢܕܪܫ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܘܐܕܝܐ ܡܦܠܘܚܐ ܝܢܐ ܨܡܕܐ ܒܫܡܐ ܕܟܢܬܐ، ܝܥܢܝ bag. ܠܐ ܓܒܐ ܕܒܘܩܫܐ ܕܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܓܗ ܩܕܡܬܐ. ܩܢܝܬܐ ܡܢ ܢܣܝܢ̈ܐ ܕܠܫܢ̈ܐ ܫܡܝ̈ܐ ܘܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܠܫܢܐ ܐܘܪܝܐ ܘܠܫܢ̈ܐ ܕܝܘܪܘܦ ܚܕܬܐ ܕܝܢܐ ܒܗܘܝܐ. ܝܗܒܠܬܐ ܕܪܚܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܐ ܡܘܦܠܚܐ ܐܝܟ ܪܘܬܝܢܐ، ܣܝܡܢܬܐ ܘܐܚܪܢܐ. ܘܪܒܐ ܡܦܚܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܥܕܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܥܝܩܬܐ، ܘܬܘܕܝ ܠܫܡܥܬܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܐܡܪܢ ܩܐ ܟܘܪܣܝ ܕܢܝܢܘܐ، ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ إنه ܕܗܘܝܐ ܚܕܐ ܣܝܥܬܐ ܩܐ ܛܘܪܐ ܕܠܫܢܐ ܕܡܨܝܐ ܕܗܘܝܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܡܨܝܐ ܚܫܠܐ ܝܢ ܦܪܣܐ ܬܘܟܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܩܐ ܛܘܪܐ ܕܠܫܢܐ، ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܥܠܡܐ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܕܡܘܢܕ، ܐܝܬܠܢ 10 ܡܢܕܝ ܣܒܒ ܡܥܢܐ ܛܠܗ ܕܙ ܠܗ 5 دقيقة، 1 دقيقة. ܩܡ ܥܒܕ ܠܝ stress. ܩܨܐ ܙܒܢܐ ܠܫܘܐܠܐ. ܡܝܩܪܐ ܡܠܦܢܐ ܣܡܝܪ، ܐܘܦ ܐܝܬ ܠܐܟܐ، ܐܝܬܠܢ ܡܚܡܠܝ ܛܠܘܟܘܢ 10 دقيقة، 15 دقيقة، ܠܐ، ܠܘܡܕܐ، ܠܕܘܪܫܐ، ܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܡܝܪܝ. So we do have just, yeah, a few minutes for questions upon this important issue. Innovation, innovation, innovation. This is good. ܚܘܬܬܐ، ܚܘܬܬܐ، ܚܘܬܬܐ. ܡܢܕܝ ܣܒܒ ܪܒܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܢ ܐܚܪܬܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܒܐܬܝ ܠܥܒܕܐ، ܒܐܬܝ ܠܡܚܠܘܛܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܠܫܢܐ ܐܢ ܐܢ ܠܐ ܗܕܟܐ ܦܐܫ ܚܕܬܐ، ܠܝܬܠܢ ܟܘ ܐܘܪܚܐ ܕܠܫܢܢ ܗܘܐ ܡܚܘܫܒܐ ܐܝܟ ܠܫܢܐ ܕܕܪܐ ܕ21. ܫܘܐܠܐ ܩܕܡܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܝܩܪܐ عبد المسيح ܒܪ ܐܒܪܗܡ. ܬܘܕܝ ܒܫ. Very interesting presentation. Sorry, I have to ask my question in English. Yeah. I think this development we have also in the western side now for a long time. And I am for the first time noticing that in the eastern side, at least, there is an awareness now coming up for this. So on the western side, if you follow, of course, the migration that we had here and the establishment of few TV channels, we have Assyria TV here, we have Suroyo TV, there is also Suryoyo Sat in Germany and elsewhere. So exactly those two trends, and they are different trends, creating new words or replacing, let me say, non-Assyrian words. Yeah, this is the tradition of ܡܠܦܘܢܐ Abraham Nuro. Yeah. Replacing all with Syriac, classic Syriac foundation. And so on our side, this has been a practice for the last 10, 15 years in the TV channels. Is there any similar development or observations in the Eastern Assyrian side, let me say northern Iraq or in the US in the TV channels? I am not aware of. Maybe you can answer. Before giving them the role, I would just say a few words in relation to what you have underlined. Yes, indeed, the Western group, let's say, of the Assyrian community has been working for at least one half decade upon this awareness, because they were, let's say, much more active. And this is why I'm happy that also now in the eastern, let's say, side, things are pushing. But we should not now focus on whether Eastern and Western. Now the time has come that Eastern and Western put together, share the richness of our language, and at least having a common mean of communication. Otherwise, we will always be right and left. So my wish to my people and my wish for the next 10, 15 years is to really stabilize the language in this sense. If we achieve that goal, it would be the huge gift that we ever could have. So now it depends on who will answer of you two. ܓܘܒ ܕܐܝܬ. ܝܥܢܝ ܐܡܝܪܗ إنه ܐܝܬ ܗܕܟܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ. ܡܫܓܠܢ ܣܘܪܝܝܐ، ܡܬܥܪܢ ܥܠ، ܗܘ ܟܝܬܘ ܥܒܘܕܘ ܒܗܘ ܚܕ ܡܕܐ ܗܘܝ. ܟܝܬܘ ܡܝܩܡ ܟܬܒܐ، إنه ܫܡܥܢ ܗܘܐ ܒܣ شوعيات ܟܬܒܐ مجمع اللغة السريانية ببغداد. ܣܝܡܝ ܗܘܐ ܗܘ ܚܕ موافق ܗܘܐ ܠܗ. ܒܬܪ ܟܐ ܠܐ ܫܡܥܝܢ ܟܠܢ. ܟܝܬܘ غلبة ܦܪܨܘܦܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܚܕ ܡܣܐ ܡܠܦܘܢܐ ܐܒܪܗܡ ܢܘܪܘ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܗܘ ܥܒܕ ܠܗ. ܟܝܬܘ ܢܘܫܐ ܐܚܪܢܐ ܡܦܩ ܠܢ ܠܟܣܝܩܘܢ̈ܐ، ܘܡܚܬ ܠܢ ܗܘ ܚܕ ܬܘܚܢܐ ܐܘ ܬܘܕܝܘܬܐ، ܚܕ ܗܢܐ ܡܐ ܟܚܘܙܢ. ܟܝܬܘ ܗܘ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܗܘܢ، ܒܣ ܟܠ ܡܕܐ ܥܒܘܕܘ ܦܪܨܘܦܘܝܘ. ܐܚܢܢ ܡܕܐ ܕܟܒܥܝܢܐ ܠܗ، ܕܗܘ ܥܒܘܕܘ ܣܝܥܬܘܢܘܝܘ. لجان ܡܘܚܕܝܢܐ ܐܘ ܡܚܝܕܝܢܐ ܬܘܚܢܐ ܟܠܝܗܝ، ܐܘ ܬܘܕܝܘܬܐ ܕܟܠܝܗܝ ܝܢܐ ܦܗܡܝܢܐ ܚܕ ܚܕܘܕܐ. ܕܗܘ ܒܠܥܙܘ ܡܥܪܒܘܝܐ ܝܐ ܐܘ ܡܕܢܚܘܝܘ. ܐܬܘܚܢܐ، ܐܘ ܬܘܕܝܘܬܐ ܡܝܛܘܠ ܕܗܘܢ ܟܠܝܗܝ ܫܘܝܘ، ܝܥܢܝ ܚܕܘ ܫܘܝܘܬܐ. ܗܢܘ ܝܘ ܡܕܐ ܐܠܨܘܝܐ ܕܟܒܥܝܢܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܬܘܕܝ ܠܟܠܝܗܝ ܕܥܒܕ ܠܗ، ܗܢ ܟܠܢ ܓܥܘܕܝ لجان ܗܢ ܓܪܚܡܝ ܠܫܘܢܐ ܕܝܕܝܗܝ. لجان ܗܘ ܚܕ غلبة ܐܠܨܝܬܘ ܝܘ إنه ܕܥܒܕܝܢܐ ܗܘܐ ܙܒܢܘ، ܝܥܢܝ ܕܥܒܕܝܢܐ ܐܚܢܢ ܟܠܝܗܝ ܝܢܐ ܥܡ ܚܕܘܕܐ، ܚܕܘ ܣܝܥܬܘ ܝܥܢܝ. لازم ܢܘܚܬ ܟܘܕ. لازم ܢܘܚܬ ܠܥܡܐ. ܡܕܐ ܩܡܘܝܘ ܐܚܢܢ، ܝܥܢܝ، ܐܘ ܗܢܝ ܝܨܝܦܬܘܢܐ ܕܠܫܘܢܐ، ܘܠܕ ܗܢ ܡܛܟܣܝ ܪܘܚܝܐ. ܕܗܘ ܡܕܐ ܡܟܢܫ ܠܢ ܥܡ ܚܕܘܕܐ. ܘܟܝܬܢ ܣܒܪܘ ܕܟܘܪܣܝܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܕܟܝܒܐ ܡܟܢܫ ܗܢܝ ܟܠܗ ܥܡ ܚܕܘܕܐ، ܣܘܝܠ ܚܕ ܣܝܥܬܘ. ܢܩܝܘ، ܢܩܕ ܡܦܩܝ ܗܢܝ ܛܘܚܢܐ ܐܘ ܬܘܕܝܘܬܐ، ܟܝܒܢ ܗܢ ܦܪܣܝ ܠܢ ܒܐܘܪܚܐ ܕܦܪܣ ܚܙܘܐ ܟܠܝܗܝ ܕܟܬܠܢ، ܝܥܢܝ، ܒܣܦܪ ܙܒܢܐ، ܒܬܠܦܙܝܘܢ، ܟܠ ܡܕܐ ܕܟܬܠܢ ܟܝܒܢ ܐܚܢܢ ܢܩܝܘ، ܟܝܡܢ ܦܪܫܝܢܐ ܠܗ. ܒܣ ܐܥܕܘ إذا ܐܢܘ ܟܡܫܓܠܢܘ ܡܝܕܐ ܘܗܢܘ ܟܡܫܓܠ ܡܝܕܐ، ممكن ܕܘܐ، ܝܥܢܝ ܟܝܬܘ ܟܝܟܐ، ܠܟܘ ܩܪܝܚܘܬܐ ܘܓܠܒܐ ܒܘ ܬܘܠܕܬܐ ܕܡܦܩܝܢܐ ܠܗ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܐܚܪܬܐ. Yeah. Okay, I will answer your question in English. Yeah, as mentioned here, is personal struggle, and we can see that the need is forcing us to create or to invent new words in our language. And of course, it's same language, Eastern and Western dialects. And as I showed you here, Rabbi Odisho's lexicon, there is appendixes which are for different issues, for the natural sciences, for the military, for the economy, et cetera. And the first version of that lexicon was from 1987, ܪܒܝܬܐ, 87, 97, sorry, sorry. Yeah, so, and we have also, as I also showed, the school books in northern Iraq, the Assyrian books. So when they get the right to teach in Assyrian, all the classes from the first to high school, then they had to write books, of course, for this purpose. So there are small groups working, and there are also personal struggle, yes. But as mentioned, that we need Nineveh Chair to work in a bigger field to manage with something which will last. Otherwise, it will be problem. No, no, for sure. This is one of the, let's say, main goals of the chair, and this is why I'm happy having you all here. So we will gradually achieve our goal. Now, the next question is Professor Binyamin. ܐܢܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܚܙܡܝܬ̈ܐ ܕܝܗܒܐ ܠܢ ܡܪܬ ܚܝܬܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܠܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܡܢܗ. ܐܢܬ ܒܣܝܡܐ. ܒܩܪܝܬܐ ܕܝܝ ܒܩܪܢ ܐܝܟ ܒܣ ܩܐ ܬܪܘܢ ܬܢܝ ܓܒܢ̈ܐ ܒܥܝܢ ܒܨܦܝܝ، ܠܐܙܕܝ ܡܕܢܚܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܠܐܙܕ ܡܥܪܒܐ ܒܥܝܢ. The question is about audience and practicality. Unlike the historical studies that I do, for instance, it's okay if it's only scientific, but language has a practical aspect that we as a community, an important aspect of our identity, as Dr. Fernandez mentioned, language is much more than just scientific. It is also practice. And I can see the importance of that when your audience is, let's say, in the Middle East, in northern Iraq, you know, the schools, the translation movement, there's absolute use of this. In Australia, there's having schools that they can absolutely benefit from the study. And this is perhaps something that the Nineveh chair can discuss in terms of strategies. But you know, you concluded, and I like this very much, about the example of the car seat or the bicycle, right? I am an academic who has children, and I try to use those language, the correct language with the children. But how do you actually make it simple for the community to utilize your very difficult and important work? So I think in terms of technology, in terms of just easy access, imagine you're a mother, you're a father, and you want to use a correct terminology. You don't have time to go through a dictionary. You might not even own a dictionary or not know how to use it. So I think we need to think about how do we make this practical for your community to use, because language, as I said, you know, and it's distinct in its field, whereas any other study, it can remain in a library. It could be a scientific study, that's fine. Yeah. But language is important, and it goes beyond the academic into the realm of community, culture, identity, and it's an important factor in it. So again, thank you, and it's something maybe we can discuss further, not only in this panel, but all of us, about how to use your very significant contributions. Yeah, but it's very, very important to have channel to distribute these new issues to our community. Like we see Assyria TV, which is an excellent media, which I really appreciate and like. And we have also different sites, ܗܓܝܢܐ, which I work with, and so on. That's one. Secondly, the parents have to do their best to learn the Assyrian words to teach them for their children. As I mentioned before, that if me as parents don't know it and I cannot answer My children, when they ask what is this, is in Assyrian, then it will be problematic. Our children will not love the language, because the main issue is to plant the love of the language in the heart of our children. When we have succeed with that, then the rest will be easier. And the parents should do also their best to look in the dictionary, to ask, to call. We should have a center somewhere that people can talk, ask, or as a website. Of course, there are different online lexicons or dictionaries, sorry, but some people cannot use it, so it should be an easy way and also personal talk to answer and sometimes to describe. And I have seen that some parents don't like or don't bother to learn the new things to plant it. For example, I tried to learn my children the correct Assyrian, what I can. But the problem is that we are living in a place that there are no Assyrians, and there are some Assyrians, but they speak Arabic, not Assyrian. So I tried to learn them. But when they went to talk with my parents, for example, my mother said, "Oh, please speak Assyrian, I don't understand you." So, what the child will say, or they have learned something, and after a while, I said to my daughter once, "Oh, my dear daughter, that is not Assyrian actually, this is a foreign word. This is the Assyrian." And she said, "Daddy, you should decide what is true. You should teach us correctly from the beginning, not to teach us something and after some years you say, 'No, that's not Assyrian.'" So we have to do our best, but also to channel, to have channel to distribute the knowledge. And every new word, it seems in the beginning that it's hard to understand, it's hard to pronounce, but after a while, when we repeat it sometimes, then it will be natural, like everything else. So, if I may just add some ideas upon what Professor Benjamin has underlined. You are totally right. Sometimes we forget the contact, the direct contact, especially among the academics. It's an excellent work he has done, but we still are on a basis that needs further development. This first. Second thing, the experiences are so different in relation to how we teach the language to our kids. We are not professionals at home to teach the language as it deserves. This has been my experience in Salamanca. There is only an Assyrian family. And at the beginning, I realized that I was obsessed with giving him words, words, and the kid, sometimes he knew what I mean, but at the end, I realized that there was something wrong. I started with telling him stories. We should provide our kids with symbols, with experiences that are based on what our traditions are, for example. And a big inconvenience we have in relation how to teach the language at home, even our parents, I'm very sorry to say it. How many people of the Assyrian communities around the world know writing and reading? This is what we have to work on. And Nineveh will or has the obligation to focus on this aspect, didactic aspects, simple ways of how making arrive the language to where it must arrive. So, but this is one side. At the other side, fields where we have to work together. Pure sciences, literature, medicine. I had a talk with Dr. Ninus long time ago. I said, "Look, you have to look for a group who is excellent in language but also in cardiology and so on. Because we need also other fields. If you want to have your language alive, you have to look at a wider range in order to really have it as a spoken, a modern, a daily life language. So let's work together. This is the main issue why we are gathering here. We are not just telling what we know, but we are looking for the way how we can put our efforts together to once, Abdul Masih, I hope to have the chance that we have a standard language between the Assyrian community members. This is a dream and we have to work on. So I think now the time has come, the time has come where the stomach is also asking for other important issues. Now it's time to have a meal together. We decided to, oh, ܦܚܠܬܐ. ܒܣ ܚܫܒܐ ܠܗ ܟܪܝܐ، ܐܝ. ܣܒܒ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܒܪܝܐ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܚܬ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܬ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܐܡܪܝ. ܐܡܪܢ ܠܘܟܘܢ ܩܐ ܕܘܢܝܐ، ܚܒܪ̈ܐ ܕinternet، ܒܕܝܘ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܐܡܪܝ. ܚܕ ܐܝܬܢ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܦܪܣ ܡܘܠܐ، ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܦܪܣ ܢܫܘܐ. ܘܬܪܘܝܗܝ ܙܐ ܩܪܝܒܐ ܝܢܐ، ܢܫܘܐ ܘܢܘܠܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܪܝܒܐ ܝܢܐ ܠܚܕܕܐ، ܘܠܐ ܝܢܐ ܚܒܪ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܕܝܢ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܛܠܒܬܝ ܡܢܘܟܘܢ ܝܠܗ ܦܪܣܝܬܘܢ ܠܗ ܐܝ ܒܘܫ ܬܪܘܨܐ ܝܠܗ. ܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܗܩܝܐ، ܐܝܬܢ ܚܒܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܐܕܝܘܡ ܐܡ ܕܝܢ، ܐܝܬܢ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܢ ܒܙܝܕܐ ܝܢܐ. ܐܕܝ ܒܐ ܐܦ ܙܡܢ ܘܡܩܝܢ ܘܚܕܟܡܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܝܕܥܢܐ ܕܠܫܢܐ ܝܢܐ ܒܙܝܕܐ. ܘܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܬ ܒܪܝ، ܘܣܝܥܬܐ ܣܦܪܝܬܐ ܒܥܝܢ ܡܥܒܪܝ ܠܗ ܚܕܐ ܚܙܝܬܐ، ܚܕܐ ܐܡܪܝ ܙܘܗܪܐ، ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܪܝܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܗ ܝܩܝܪܐ ܐܕܡܘܢ، ܫܢܬܐܝܬ ܕܝܬܘܢ ܦܪܣܐ، ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܬܝ ܓܘ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܬܪܝܨܬܐ ܦܪܣܐ. We will answer in English if you don't mind. So, because there are people also, they have been supporting the whole time talking in our lovely language. Why are they different expressions for the same term? And one used this and the other one used this. You know what? It's very easy. We don't have a group that is in charge for creating, for putting, organizing, scheduling, and sending the whole work to the places where they might arrive. This is why in the program there will be, the last session, a possible attempt to create officially the Assyrian Academic Council that will survey, will veil for the protection of our language. If you don't have an official body, you will never arrive to the level that a language needs in order to develop it. Because I gave you the example of the Spanish government. They invest millions in order to develop the language every day. They work full time only for such purposes. And if the Assyrians do not take this part seriously in consideration, at the end we will remain as we are, we have been doing until a few decades ago. Everybody means this is the best word. Now, if there is an official body that is specialized in different fields, then the language will regain what we have been losing. Because our language, honestly, is highly rich, but only few people manage it as it deserves. So this is why an official body is absolutely needed. Yes. And there you can then put the synonyms, which will have an etymological, a semantic explanation. Why is this one this use and the other one? We need linguists. We need those who are, how would I say, masters in language history. You need people who have not only limited knowledge of the language. You alone, you won't. There must be a group. And each of them will be specialized or is expert in a specific field. There you can then really achieve the goal or the dream that we are looking for. Thank you, but now we are really going. I don't know what happens to you, but I need to eat something. So, thank you very much for your attention. And we, yeah, thank you for ܪܒܐ ܪܒܐ، ܡܨܚ ܫܩܠܚ ܡܢܕܝ ܕܝܢ ܠܐܟܐ computer. Yeah, you can leave everything here. I will have the key. So, but the money.